Asai ka tapeugah Aceh gob yoi. Sabab Aceh galak bak muprang, Padang galak bak peugah haba, Batak duek kantô nyang boh atô teutap Jawa nyan hana pat geuthée. Bui tampa di kalimat nyan hana pat geuthée. Posisi geutanyoe ureuëng Aceh teutap meuneurima peurintah dari pusat. Peue nyang ipeugah lé Jakarta nyang keu keunan nyoe. Eumpang padé di bak Jakarta nyoe, tanyoe lagée manok deuk. Icok dua aneuk lé Jakarta ipreuk, adak lam-lam leuhok ipreuk, keunan payah jak cok. Nyoe keubunoe nasib Aceh. Maka jih droe keuh meunyoe meupeuceugot keupada pemilu, nyan leubeh gét tacok pulang Aceh ju daripada pemilu mumang nyan. Tiep thon ipeungeut teutabé-tabé. Umpamanya ada calon dua. Nyang calon lumboi sa pih ureuëng Aceh, lumboi dua pun ureuëng Aceh. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe tatem seurang bansa droe teuh untuk geutanyoe memuluskan apa itu misi dari Jakarta? Kan bangai. Nyan sepanjang jalan lôn kalon ka diparkir alat berat Cina untuk jikruet hasil bumoe Aceh. Nyoe meunyoe hana neupatéh tidak masalah. Dan saya pun tidak memaksa para pendengar pada malam hari ini untuk beuneupatéh, hana neupaksa. Tapi neukalon tu ke, insya Allah akan kejadian. Bunoe seupôt ka ipeutamong lom saboh teuk. Iji na tulisan bahasa Cina na. Ata Cina memang. Karena kita hari ini masih bergantung dengan Indonesia, sementara Indonesia setengah daripada saham HIKN di Kalimantan, nyata Cina. Kok jai ka iplè péng lé Cina Indonesia. Indonesia memang hak ék lé pulang tu. Ujong-ujong jih karu teuk di Jakarta, imeulhö sabe keudroe-droe pejabat ngon menteri-menteri ngon pejabat KPK, imeulhö sabe-sabe sanoe nyan. Alèh imeutumibat-tumibat, ipoh sabe-sabe keudroe. Efek itamong keunoe u Aceh. Lôn teumakot kalau Cina itu nantinya menjadi perpanjangan tangan Jakarta untuk jikrut hasil. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa la haula wa la quwwata illa billah ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil hudanil mustabsirin, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala, taufik, hidayah dilimpahkan oleh Allah bersama keu geutanyoe, yaitu semata-mata sebagai fasilitas penunjang dalam kehidupan geutanyoe manusia. Pula Allah limpahkan kepada geutanyoe segala macam nikmat dan rahmat-Nya, yang merupakan nikmat tersebut sifatnya cuma-cuma. Apapun yang Allah berikan, memang nilainya atau sifatnya itu gratis, akan tetapi tiada yang luput dari pandangan Allah atas penanggungjawab kelak di yaumil qiyamah. Peue saja yang Allah bri, dari pertama geutanyoe di alam kandungan, merupakan nikmat terbesar, yaitu kehidupan Allah berikan kepada geutanyoe. Selesai dari alam kandungan, berpindah geutanyoe kepada alam dunia. Dalam donya nyoe pih hana kureueng nikmat dan rahmat yang datang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Akan tetapi, jika geutanyoe hana carông teuh bak tateurimong nikmat dan rahmat tersebut, maka tergolong geutanyoe kepada hamba Allah yang ingkar dan tidak menempatkan suatu pemberian Allah pada jalan Allah. Inilah termasuk golongan orang-orang yang ingkar terhadap apa yang diberikan Allah. Makanya dalam kehidupan, jika geutanyoe merenung sejenak, hana sesuatu pun yang nantinya tidak dipertanggungjawabkan di mahkamah Allah Subhanahu wa Taala. Setiap umu akan geulakée pertanggungjawaban. Na kheueh geutanyoe masa muda juga akan dimintakan pertanggungjawaban. Ilmu yang Allah berikan juga akan dipertanggungjawabkan. Demikian harta. Apa saja yang hari ini kita miliki, yang nantinya akan geutanyoe pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya dalam hal demikian, ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia, terutama yang berhadir bak malam berbahagia nyoe, pandai-pandailah memanfaatkan fasilitas yang diberikan Allah agar geutanyoe terlepas daripada persidangan nantinya di yaumil qiyamah. Sabe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, apapun yang telah Engkau berikan, beumeugrak hati dan anggota daripada tubuh kamoe, itu untuk selalu bersyukur kepada-Mu, ya Allah." Ketika ka bersyukur, selesailah persoalan-persoalan yang nantinya akan geutanyoe pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'assalam hana tuwoe pula geutanyoe alamatkan, geutanyoe kirém sangat istimewa kepada junjungan alam yang merupakan kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jeuet takalon keumuliaan Allah berikan dari sebelum beliau lahir keunoe u alam donya. Kemuliaan tersebut telah nampak, di mana pada masa Nabi Allah Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Allah Adam melanggar peraturan syurga. Jadi, dalam hal nyoe, hati-hati dalam menuturkan kalimat-kalimat yang kalimat tersebut rencana taneuk peutinggi Nabi, tapi na kalimat nantinya óh watée takalon seolah-olah tinggi, tetapi tanpa kita sadari, geutanyoe merendahkan derajat dan martabat para nabi dan rasul. Ureuëng syik tuan yang berbahagia, nabi-nabi dan rasul hana pernah berbuat salah, maksum daripada dosa. Le that di kalangan geutanyoe ketika menyampaikan perihal ataupun perjalanan para nabi dan rasul, nyoe mupireue ureuëng syik lôn. Mumakna nyang rencana keumeuk peutinggi derajat nabi, tapi roh mupeureundah. Nauzubillah. Nabi Allah Adam tidak pernah melakukan dosa. Hantom salah. Cuma tanyong lé gob, Allah ka neupeugét peraturan hanjeuet pajoh boh khuldi. Tapi Nabi Allah Adam neupajoh dikarenakan godaan daripada Siti Hawa, nek geutanyoe. Siti Hawa neugoda lé syaitan. Seudangkan syaitan ka neuparôh, neumurka lé Allah di dalam syurga, dari karena syaitan hana tem sujud kepada Nabi Allah Adam. Óh watée takalon kisah yang sebenarnya, perintah Allah kepada para malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam itu syariat yang pada hakikatnya Allah neuyue peumulia nur kekasihnya yang berada di dalam tubuh Nabi Allah Adam. Maka perintah sujud kepada seluruh para malaikat itu bukan kepada tubuh zahir Nabi Allah Adam, akan tetapi kepada nur mulia kekasih Allah yang Allah letakkan di dalam tubuh Nabi Allah Adam. Maka ketika nyan, para malaikat semuanya berkumpul di likot Nabi Allah Adam, karena nur tersebut neuletakkan lé Allah hinoe bak pundak, atau bahasa Aceh bak kok Nabi Allah Adam. Neutanyong lé Nabi Allah Adam, "Ya Allah, apa gerangan para malaikat semuanya memberikan penghormatan kepadaku?" Neupeugah lé Allah, "Itulah letak nur kekasihku ada pada tubuhmu, yang mereka semuanya saya perintahkan untuk memberikan hormat dan tapeumulia." Penasaran Nabi Allah Adam, maka neutanyong, "Di mana Engkau letakkan, ya Allah?" "Bak kudok," neupeugah lé Allah. Karena penasarannya Nabi Allah Adam, maka Nabi Adam pun memohon kepada Allah, "Ya Allah, nyoe dubnan mulia nur kekasih Droeneuh, ya Allah. Bék neupeuduek ilikot ilôn han deuh lôn kalon. Neucok lé Allah neupeuduek keunoe bak talak Nabi Allah Adam. Maka serentak para malaikat pun mubalek arah dari hadapan Nabi Adam, semuanya memberikan sujud dan penghormatan. Neupeugah lé Nabi Allah Adam, "Ya Allah, beudeuh lôn kalon, ya Allah, meunyoe bak talak han deuh lôn kalon." Neucok lé Allah Subhanahu wa Taala, neuletakkan, yaitu pada telunjuk jarinya Nabi Allah Adam alaihi salam. Demikianlah kemuliaan kekasihnya Allah. Ketika geutanyoe taék syahadat, taék saksi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi keubiet-keubiet hana Tuhan nyang wajéb taseumah meulainkan Allah. "Wa anna Muhammadar Rasulullah." Dan sesungguhnya kamoe ék saksi, Nabi Muhammad itu adalah pesuruh atau kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Ketika dalam salat isyarah, yaitu tabeuet jaroe telunjuk. Nyoe hinoe ureuëng Islam tuha nyang berbahagia, dasar nampak kemuliaan Nabi geutanyoe. Padahai ureuëng hana teudepan lom. Ayah hana meusoe, ibunda hana meusoe, dari keturunan soe hana meusoe. Tapi kemuliaan itu telah nampak. Demikian selanjutnya, ketika Allah neutham Nabi Allah Adam, "Nikmatilah sesukamu apa yang ada di dalam syurga, tapi jangan sesekali engkau dekati pohon khuldi." Pakon bisa itamong Iblih untuk jak goda Siti Hawa? Siti Hawa jak goda Nabi Allah Adam, sehingga terjadi apa yang menjadi peraturan dalam syurga itu dilanggar. Ini adalah fenomena atau pertanyaan besar dalam kehidupan kita nyoe. Pakon bisa itamong leupah Iblih lam syurga? Ini pertanyaan. Maka ureuëng Islam tuha yang berbahagia, banyak riwayat menceritakan. Inilah di mana dasar sunat poh uleue. Uleue seumeungeup, Teungku. Watée seumeungeup uleue, itamong Iblih rot babah uleue. Tamong uleue lam syeuruga, iteubiet Iblih. Inoe kheueh mulai. Makanya seumeungeup-seumeungeup nyoe Nabi hana seunang. Nabi geutanyoe hana galak karena ureuëng kuat seumeungeup, leubeh-leubeh lam ibadah salat. Ketika ka berlangsung ibadah salat, watée keuneuk seumeungeup atau menguap, usahakan untuk neutheun bék sampai kejadian. Karena leupah jih untuk dalam. Nyang meunan kata Rasulullah. Yang menjadi pertanyaan selanjutnya, ka lheueh neupajoh boh khuldi, melanggar. Nyoe keuh sabab ureuëng Islam tuha yang berbahagia, pruet Nabi Allah Adam jiputie ureuëng silôn. Meunyoe bahasa Aceh, jiweng pruet, sakét that. Karena dalam syurga hana teumpat boh hajat, hana WC, dan syurga itu tempat suci, hanjeuet na ureuëng jak toh ék keunan. Itu menjadi alasan-alasan tersendiri. Oleh karenanya, Allah neupeutreun, ya, bahasa. Bék peugah Allah geuuse Nabi Adam, hana layak. Bahasa jih hana göt. Teuh bék reuncana peutinggi, ka rhot mupeureundah. Allah hana biarkan seorang pun untuk jak peukuto dengan najis itu syurganya. Maka Allah turunkan Nabi Allah Adam. Alasan-alasan yang lain itu untuk neujak toh ék keunoe ureuëng silôn, nyang bahasa Aceh. Jak boh hajat. Maka donya nyoe hana leubeh dalam pandangan Allah, itu ibarat kotoran. Nyoe donya nyoe. Maka ureuëng nyang dok that ngon donya ibarat ureuëng nyang ka grah, nyang harok that keupada kotoran. Bahkan Neuibaratkan lagée bangke donya nyoe. Maka sibarang gasoe nyang dok that ngon donya geuibarat asée nyang teungoh peucrok-peucrok bangke. Nauzubillah. Nyoe keuh maka ureuëng simeutuah nyang berbahagia. Watée nyan Nabi Allah Adam meurasa droe beusalah. Meurasa. Walau hana salah. Sabab kon ngon Allah, ngon peraturan. Dan beliau tidak berdosa. Karena berdosa itu adalah dari kinerja yang bertentangan dengan syariat agama Allah, maka berdosa. Sedangkan di dalam syurga itu tidak punya syariat, hana syariat dalam syurga. Ya, maka Nabi Allah Adam tidak salah. Teuma dan geupajoh boh khuldi, tuwoe lumrah. Ya, lupa itu lumrah pada manusia. Maka bak tuwoe nyan neupeutuwoe lé Allah. Tanyoe hana kuasa mi ayah. Hana kuasa geutanyoe. Oh, tuwoe lôn. Maka kita perbaiki. Karena Nabi Allah Adam merasa tuwoe, ya, maka seolah-olah beliau itu melakukan kesalahan, maka memohon ampun kepada Allah. Kon gara-gara geupeubuet desya geujak taubat. Karena bahasa geutanyoe geutaubat Nabi Adam. Yang kalimat taubat itu hasil dari melakukan perbuatan dosa. Lheueh peubuet desya taubat. Nyang keunan kalimat. Nabi Allah Adam tidak melakukan dosa. Cuma peue cit? Tuwoe. Karena neupeutuwoe lé Allah. Supaya mangat lahé syariat, mangat na kehidupan di dunia, itu yang pertama menduduki dunia Nabi Allah Adam. Bapak segala jasad. Nyang meunan kalimat ureuëng syiek lôn. Maladum ikheun lé gob, mangat that lagée nyan meunyoe Nabi, meunyoe na salah. Peugah Nabi tuwoe, ban tuwoe, hana desya, hana desya, hana salah. Tanyoe na cit teutuwoe hana geupeudesya lé Allah. Mi bék tahe-tahe neutulông. Droen dari bunoe ka tapeugah haba mantong peunasaran droen, ya. Putra peunasaran, ha? Peugah Teungku Putéh, ha? Nyoe mi kon seubeuna jih, ka neueu keudroe lagée ureuëng teudéh-déh meunan, sakét lôn. Hana piôh-piôh beurangkat saja, lam moto badan mandum sakét nyoe. Teuingat lôn, lôn nak woe. Mang geupeugah lé Teungku panitia bunoe. Teungku bék neuwoe, Teungku. Meunyoe neuwoe meuninggai kèe lé. Maka jih hana bék meuninggai-meuninggai, beujak. Hana seuhat lôn. Nyoe mantong mumang, teuh lôn dong nyoe mumang. Tion lôn pajoh ubat. Teuingat lôn meunyoe teukeudi han puléh ka keudroe ka habéh urusan. Ya? Bék lé tahe-tahe. Keunan peureunah tanyoe manusia tuwoe mi? Na? Tanyoe na tuwoe? Na. Kadang-kadang ka lheueh tabi bu lakoe teuh, taboh sigoe teuk. Ai lakoe tanyoe pih ureuëng deuk, teuka cit lom. Lheueh geupajoh lé lakoe tanyoe dua boh, dua goe tamah, ka tan bu keuneuk mi tuwoe. Na lom saboh teuk tuwoe. Suatu ketika, Nabi Allah Musa meurumpok ngon Nabi Adam di langét keulimong. Ada pendapat di langét keenam. Nabi Allah Musa mi ureuëng raya panyang. Ubé raya Nabi Musa. Tapi raya that lom Nabi Adam. Raya panyang Nabi Adam sesuai hadis Rasulullah, "Khalaqallahu Adama wa tuluhum sittuna dira'ah." Allah neupeujeuet Nabi Allah Adam dengan ketinggian tubuh 60 ha, 60 hasta. 60 hasta teungku, meunyoe taneuk kira-kira ngon iéleumé geutanyoe, iéleumé kali-kali. Mudah-mudahan bék kureueng sopan tanyoe keupada makhluk ciptaan Allah nyang mulia, Nabi Allah Adam. Leubeh kureueng teungku meunyoe 60 ha kan, nyan tiang listrik nyan tibak iteungoh. Tibak iteungoh, lheueh tibak nyan tamah siteungoh teuk, deh nan manyang Nabi Adam nyan. Keumuliaan Nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Musa miyueb nyan, bacut. Maka watée meurumpok Nabi Adam ngon Nabi Musa, neutanyong lé Nabi Musa, Nek, droeneuh Nek Adam nyoe, nyoe teucok. Berarti jameun watée phon neupeujeuet lé Allah manusia treun. Nyoe ya. Berarti jameun watée pajoh boh khuldi lam syeuruga treun. Nyoe. Berarti seubab geutanyoe mandum udeb inoe di donya nyan gara-gara droeneuh. Nyoe pertanyaan meu-ujong ni, meu-ujong. Neupeugah lé Nabi Adam, "Nyoe cucoe hai, lôn jameun lôn pajoh boh khuldi, Allah geupeutreun lôn u donya, maka keuhidupan manusia kon lé lam syeuruga, ka lam donya." Neukheun lé Nabi Musa, "Berarti gara-gara droeneuh, gara-gara droeneuh, gara-gara droeneuh tanyoe mandum lam donya kan? Gara-gara droeneuh kan?" Nyan pertanyaan agak meupeunyi ujong nyoe. Karena Nabi Adam ureuëng carông, maka neutanyong lé Nabi Adam, "Hai cucoe, bék meupunyi-punyi that pertanyaan. Memang lôn nyang pajoh jameun boh khuldi, ngon seubab gara-gara nyan lôn geupeutreun u donya, maka aneuëk keuturonan lôn mandum-mandum udeb lam donya. Nyang keuh dak meukon gara-gara droen mungken tanyoe kon lam donya kan, lam syeuruga mandum." Neutanyong lé Nabi Adam dikrek, "Boh lôn tanyong bak gata hai cucoe. Lôn nyang pajoh boh khuldi, gata na roh pajoh? Lôn tanyong bak droen." Tanyoe teungoh tamumé. Kan? Teungoh tamumé. Hai muphom mumé nyoe. Itu apa? Deuk. Deuk nyan bisa deuk aneuk miet atau deuk tanyoe. Dan hana tateupeue tanyoe, nyoe tho-tho deuk. Pokok jih tanyoe teungoh tamumé asai deuk pajoh. Peue keuh tanyoe pajoh, peue aneuk miet pajoh, hana teupeue. Lôn tanyong bak droen, tanyoe teungoh tamumé, hawa teuh boh apel, tapajoh boh apel, aneuk miet lam kandungan nyang pajoh? Ka hantom pajoh. Ka keuh taduek-duek keudroe, droen duek lôn pih duek. Tanyoe tamumé, hawa teuh boh apel, geubloe lé lakoe tanyoe, tapajoh tanyoe mak boh apel, aneuk miet lam kandungan na roh pajoh? Kon bék lé, na jeulaih su ulôn nyan? Ha, atau memang punyueng ka kureueng paih kiban? Tanyoe, nyoe ka keu lhée goe. Tanyoe pajoh boh apel. Aneuk miet lam kandungan na roh pajoh? Ha? Kon bék lé lôn tanyong, na tamumé ureuëng inong? Masa nyan pertanyaan anjing. Iron ayah tenang, tenang, sakét keunan lôn tanyong. Hana peue santai-santai that, malam nyoe teuka sapo. Tanyoe nyang teungoh meumumé tapajoh makanan, aneuk miet lam kandungan na roh pajoh? Na? Pajoh! Na nyang seuôt hana, padahai meugeumumé kan. Dan nyang peugah hana geumumé, cit meukawén kan. Tanyoe nyang pajoh makanan, aneuk miet roh pajoh. Ka, neukalon pertanyaan Nabi Allah Adam kepada Nabi Allah Musa, "Hai cucoe, beutôi lôn nyang pajoh boh khuldi? Lôn pajoh boh khuldi, gata na roh pajoh?" Seungab Nabi Allah Musa. Meunyoe nyan pertanyaan, geukheun lé Nabi Musa, "Nek, lôn woe, assalamualaikum." Lôn woe. Pakon? Karena sama-sama carông. Nyan hana peue that teupat. Kenapa? Karena aneuk keuturonan Adam, duriet Nabi Allah Adam, nyan cit lam tuboh. Maka apabila neupajoh lé Nabi Allah Adam, Nabi Musa roh pajoh. Maju keudeh, bék lé karu. Nyoe meunoe mim tuah nyang berbahagia. Nyang teuneuk peugah pun keumuliaan kekasih Allah Subhanahu wa Taala. Ketika Nabi Allah Adam merasa bersalah, maka sujud beliau. Sujud na nyang riwayat menceritakan 40 tahun. 40 thon mim tuah neusujud Nabi Allah Adam. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Sabe-sabe nyan kalimat. "Ya Allah, neubri keuampunan keu kamoe, ya Allah. Kamoe, kamoe peuzalém droe keudroe, ya Allah. Neupeuamphon kamoe." 40 thon. Man neubayangkan dek nan treb. Tapi ketika watée trok bak hari-hari terakhir, Nabi Allah Adam neupeusadeue nan Nabi geutanyoe nyang mulia. Ya Allah, deungon beureukat keumuliaan Muhammad, ya Allah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neupeumeu'ah. Neukheun lé Allah, "Adam, qum, beudôh." Nyan barô na peurintah, watée meuseubut Nabi Muhammad, "Beudôh." Neutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, "Adam, nyan sayoe roh ka ucap, taucap lé gata nama Muhammad, ya? Pat tateupeue gata, pat taturi Muhammad?" "Meunoe, ya Allah, watée phon lôn neupeujeuet, keutika ka lheueh neutiupkan ruh, maka lôn kalon di bawah tiang-tiang Arasy itu tertulis, 'La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.' Teuingat lôn, ya Allah, hana istimewa sidroe-droe ureuëng, apalagi Engkau telah menyandangkan, neupeusadeue nan ureuëng nyan itu sejajar dengan namamu. La ilaha illallah Muhammad Rasul Allah. Nyoe Muhammad nyoe, ya Allah, lôn yakin beliau adalah orang yang istimewa. Ureuëng nyang neupeuleubeh lé Droen, ya Allah. Ngon beureukat Muhammad nyoe, ya Allah, itu maafkanlah saya." Neupeugah lé Allah, "Ka lôn teurimong, Adam." Nyan dum keumuliaan Nabi hana pat. Manusia barô tok Nabi Allah Adam, tapi dit nan Allah peumulia. Gohlom lahé. Demikian terus melalui proses Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, sampai kepada dua cabang yang mulia, Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail. Nyoe inoe teubiet dua boh cabang mi. Yang mulia, yaitu istimewa, Allah ubah. Sampai Allah tentukan siapa orang tuanya. Soe ayah, soe mak. Watée kamusoe mi tuan berbahagia, hanjeuet na dua boh mi. Beusineuk satu manikam jatuh dalam kandungan ibundanya, kana beunih keuturonan dalam kandungan ibundanya Aminah bin Teungku Wahab. Suaminya Abdullah itu dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teungoh tamumé aneuëk phon ka janda, Teungku. Coba bayangkan, nauzubillah. Sedih. Ban-ban tameukawen, rhot manikam suami lam kandungan, ka mulai proses pembuahan menjadi bayi, lakoe meuninggai donya. Kiban nyum peurasaan tanyoe mi? Anco. Hana ureuëng inong nyang hai geupunyueng mata nyoe mi, mandum beuseudeh, bahkan brat that-that luka. Teungoh tamumé ka hana lé suami. Maka perasaan-perasaan nyoe itu terobati. Yang terjadi pada diri Aminah, watée neupeunyum, brat that weueh, sedih, tetapi tertutupi dengan kebahagiaan siapa yang beliau kandung. Lam kandungan deuh keumuliaan, ibunda neuh han apoh apah, hana susah neuh, hana gundah neuh, hana le that permintaan, bahkan terobati dengan kesenangan yang luar biasa. Allah limpahkan. Watée ka neupeutanggong lé Allah akan sesuatu, itu bukan serta-merta, bukan demikian ka meunan, meunan dan kon. Allah nyang yue kandong, Allah jaga, Allah cukupkan. Oh, teuingat keu lakoe, Allah tôb ata nyan, sehingga han that teuingat keu suami, tapi lalée neuh Aminah dengan siapa yang beliau kandung. Tiep-tiep malam neuh, teunemat, pruet neuh merasa nyaman, tentram. Nyan pengaruh. Soe nyang tamumé, nyan pengaruh. Peulom hai, inoe kon teungoh musém-musém chip droeneuh judi-judi online. Sayang droeneuh keunong ujeuen, neugeusé keudeh ju yup tenda jih. Neutarek ju layeue nyan keunan bacut nyan, sayang droeneuh. Walaupun ié ujeuen nyang rhot teutampo ulée kan, singoh ié saksi di yaumil qiyamah. Geusé, geusé, geusé. Ya. Rahmat Allah hana pat that-that, bèk takheun keu teubuang. Peue galak Allah geupeugah di donya, donya droe geuh, geupeugah keu droe geuh, geulheueh keu droe, peue galak geuh. Ladôm ureuëng geutanyoe na babah na meucab. Meucab that. Dam deh bèk lé ujeuen deungoe dakwah. Peue urusan? Hana urusan geutanyoe nyan. Allah beubuang galak geubri, Allah geuteupeue peue atra nyang geutanyoe peureulée. Hana peureulée geutanyoe, peureulée keu padé kadang atawa keu peue laén. Ah, meunan geutanyoe meuujeuen siat, ka pasti nyan rahmat Allah keu geutanyoe. Maka meutuah yang berbahagia, watée dalam kandungan merasakan kemuliaan tersebut, 9 buleuen leubeh dalam kandungan, sehingga trok bak masa keulahiran. Maka hana ureuëng nyang hana geuteupeue mi bagaimana keistimewaan watée Allah neuneuk peulahé kekasihnya Allah, ureuëng nyang paleng neucintai. Nyan bintang-bintang mi peupeunoh langét mandum, peungeuh langét rumoh. Rumoh droeneuh Aminah, nyoe seuréng neudeungoe mi, iteubiet cahya keumuliaan Nabi geutanyoe, teumbus keudeh u langét nyan. Peungeuh rumoh, rot ruhueng jeundela, ruhueng pintoe nyan, iteubiet cahya peungeuh nyan seuteuntang mata mi keulileng. Maka ureuëng-ureuëng masyarakat di kota Makkah bak watée nyan mandum geumpar, peue atra cahya lé cukôp jiôh ipat. Cukôp peungeuh. Berdatanganlah para masyarakat untuk geujak cék, peue atra lé cahya peue lé. Maka na sidroe peutokoh, geukheun lé peutokoh, "Lôn rasa cahya nyan berasal daripada rumah saudaranya Abu Thalib." Jak cék lé ureuëng nyoe mandum, bak teunyata Abu Thalib sendiri pun kaget bahwa keulahiran aneuëk kumuen neuh ka lahé. Ha, adék ipar, nyoe bahasa geutanyoe. Mak daripada Nabi geutanyoe nyan adék ipar neuh. Maka ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, óh watée keujadian lahé Nabi, peungeuh neuba cahya keumuliaan keunabian seiring lahirnya beliau, sebagaimana Allah menyatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kedatangan beliau ke alam donya nyang fana nyoe itu meliputi daripada rahmat bagi sekalian alam. Lahé Nabi geutanyoe nyang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe hana pernah bosan lidah mi, sabe tameulakée bak Allah. Kesejahteraan dan kemuliaan selalu Allah limpahkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neukalon mi watée peungeuh rumoh, mandum ureuëng hawa mi. Bék ilée lôn tanyong bak droeneuh, seuumu udeb na pernah neukalon aneuëk miet lahé lam rumoh ibeudôh cahya, na? Na? Ladôm ureuëng na geukheun meunoe. Tapi daerah kamoe Teungku na, watée lahé peungeuh that lam rumoh. Cuma Teungku hana treb peungeuh nyan, aneuëk miet ngon ma aneuëk miet payah pinah u meunasah. Pakon? Tutong rupanya rumoh. Maka jih tanyoe meunyoe phon hawa that, "Ya Allah, dan bri watée lahé aneuëk lôn beupeungeuh." Tingkat hana tutong rumoh dah ka jih tanyoe. Ya, bak kubu peungeuh-peungeuh that tadi. Hai tem saban. Memang secara manusiawi, Nabi itu manusia, punya ada makan, ada minum, ya kan? Ya, kita pikir sama kan? Tidak. Keistimewaan bak Nabi luar biasa, mi. Allah berikan, itu khusus. Dan kenapa Allah berikan dikhususkan kepada Nabi Muhammad? Wajar. Nyang neukalon watée neutanyong lé Allah kepada ulul azmi, Nabi Allah Nuh, Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Musa. Watée neutanyong lé Allah satu persatu, neutanyong bak Nabi Allah Ibrahim, "Soe gata Ibrahim?" "Lôn Khalilullah, ya Allah. Lôn kekasih-Mu, ya Allah." "Gata soe Musa?" "Lôn Kalimullah, ya Allah. Lôn jeuet lôn marit langsong ngon Droeneuh." Neutanyong bak Nabi nyang laén mandum na titel. Tapi ketika neutanyong bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Muhammad, siapa engkau Muhammad?" Adak meudeh Nabi ka jeuet neukheun. Adak meudeh, "Ya Allah, lôn pangulée segala umat, pangulée segala para nabi. Lôn pangulée lat batat kayée batée, kareuna mandum nyan jeuet dari nur lôn." Am deh jeuet kan? Tapi tidak. Neujaweueb deungon istimewa oleh Nabi geutanyoe nyang mulia, "Soe gata Muhammad?" "Ya Allah, lôn aneuëk yatim nyang hana saboh na, ya Allah." Meutanyoe nyang deungoe pih weueh. Artinya hana peurayeuk droe Nabi geutanyoe cukup mulia meudoa. Demikian Nabi geutanyoe apabila teringat kepada umat, selalu bercucuran air mata. Bahkan khawatir Nabi, "Bék sampai umat lôn singoh imanoe imeulangoe lam neuraka, ya Allah." Sayang. Maka punya hal kewajaran malam nyoe kecintaan tanyoe kepada Nabi kita buktikan. Ini tidak sia-sia, umi, ayah. Peue nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe hana nyang sia-sia. Ada mereka yang anti maulid. Ini saya ingatkan pada malam ini. Na ureuëng nyang ka leupah su, peue teuma geupeugah, "Ilôn watée kuingat keu ureuëng peugét maulid, umpah sakét até." Geukheun lé ureuëng. Alasannya apa? Maulid itu kan bid'ah. Maka saya tidak senang dengan acara maulid. Nyoe malam nyoe lôn peutrang. Ureuëng nyang hana seunang tapeugét acara maulid, sama halnya mereka mengatakan, "Lôn hana seunang kepada lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nauzubillah. Sama. Maka tarik kembali ucapan kalian, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Padahal lahé Nabi geutanyoe nyan rahmat keu geutanyoe meutuah. Ubena patong-patong beurhala hana payah tapancu, anco keudroe. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil. Apabila masanya sudah datang yang hak, maka yang batil itu akan hancur binasa. Nyang meunan meutuah. Meunyoe kon lahé Nabi mi, hana tateu'oh geutanyoe peue atra taseumah uroe nyoe. Lahé Nabi seolah-olah neupeugah lé Allah, ka seb meusireuk umat manusia, yaitu menyembah pohon, menyembah api, dan menyembah berhala. Muhammad, engkau Kami utus, yaitu untuk menyelamatkan manusia kembali mentauhidkan-Ku, kata Allah, seolah-olah lagée nyan. Maka sidroe keu sidroe, sidroe keu sidroe neutarék lé Allah Subhanahu wa Taala untuk kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa Taala. Luar biasa. Walau prosesnya agak sedikit lambat, trép proses, pane bagah that. Itulah yang dinamakan dengan perjuangan. Satu demi satu terus didakwahkan oleh Nabi kita yang mulia. Maka geutanyoe ka tatem peugét khanduri maulid, malam lagée nyoe tateubiet mi di teungoh ujeuen, takeubah rumoh, aneuëk, bahkan na suami kadang kureueng sehat, rela kita tinggalkan. Tajak keunoe untuk tajak peurayeuk uroe lahé Nabi, tajak peudeb syiar-syiar agama Allah. Nyoe bukan sia-sia, semua ada nilai. Singoh ada balasannya di yaumil qiyamah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kon cuma-cuma mi. Makanya beuteuingat deungon Nabi, beutatem meuseulaweuet ju keu Nabi mi. Pat nyang taduek, pat nyang tadong, sabe-sabe lidah nyoe kita basahkan dengan berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameuseulaweuet tiga mi jeuet. Jeuet. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal ardani. Sidroe lôn keunong. Dan ikut. Qad sada fil mahdi ala ghilmani, u'iduhu bil baiti dzil arkani. Nah, ka sidroe lôn kheun. Pakon hana dikheun ni? Pakon? Hanjeuet. Jujur leubeh göt daripada mengongom ni nam tateupeue that. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Hi nyan bèk gadôh. Hai dia bak tapeupah ngon irama ka gadôh hi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, ya kan? Kok sering? Hu alaihi wa, alaihi wa, alaihi wasallam. Bèk salah-salah deh. Bai tengok ata nyang hana jeulaih, bagah that. Hana tanyong, lagèe tajeuet droe takat. Beubeutôi tameuseulaweuet keu Nabi, tameulakèe bak Allah. Karena sibarang gasoe nyang meuseulaweuet sigoe keu Nabi, Allah geuneumeuseuleulaweuet keu geutanyoe 10 goe. Nyan ingat. Sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, Allah geumeuseulaweuet keu geutanyoe 10 goe. Itanyong lé ureueng nyang tanyong, "Teungku, meunyoe tanyoe meuseulaweuet keu Nabi jeulaih, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, atau sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana teks atau kalimat ketika Allah berselawat kepada geutanyoe?" Dalam kitab Barzanji dijelaskan, Allah neumeuseulaweuet keu geutanyoe, itu berarti Allah memberikan pengampunan. Demi pengampunan keu geutanyoe mi. Itu dengan sebab kita berselawat kepada Nabi kita yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tameulakèe bak Allah, curahan nikmat karunia, rahmat dan sejahteranya kepada Nabi kita yang mulia dan juga kepada keluarganya, kepada para sahabatnya yang mulia, dan kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Hana pernah tuwoe kepada ulama uzzaman, ulama nyang neuudép masa geutanyoe uroe nyoe mi, walau para alim ulama tersebut satu persatu telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sidroe-droe, sidroe-droe neuhôi, ka abéh masa tugas. Seperti Nabi geutanyoe nyang mulia, selesai tugas, neuhôi lé Allah kembali. Para alim ulama selesai tugas kembali. Saboh-saboh nyoe. Maka leubeh gét maté 100 droe ureueng abét ketimbang satu orang alim. Abét itu ahli ibadah. Gét maté 100 droe ahli ibadah ketimbang maté sidroe ureueng alim. Nyang meunan nyoe tuan. Maka kembalinya seorang alim ke hadapan Allah itu menangis alam. Bumoe langét mandum pliek karena ureueng alim hana lé bertempat di muka bumi. Mi, ban-ban nyoe geutanyoe kehilangan seorang tokoh alim ulama, ureueng syiek rohani geutanyoe, yaitu Allahyarham Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab, atau nyang geutanyoe kenal Tusop, ayah di Jeunieb. Nyang meunan mulia kalimat mi, bèk neukheun Tusop, itu tidak sopan ya. Ayah di Jeunieb, nyang meunan ka mulia. Neukalon mi, lagèe nyan sigohlom ayah neuwoe bak Allah ka meuri bumoe nyoe. Ayah neuwoe bak Allah laju reudôp sabe tanyoe, ujeuen neuklik bumoe. Kenapa? Karena curahan nikmat dan rahmat inoe ateueh bumoe nyoe mi, itu karena alim ulama yang setiap malam menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Neuplè laju-laju rahmat lé Allah ateueh bumoe. Masih ada mereka alim ulama yang ketika malam bukan tidur. Mereka menangis. Watèe geukalon keulakuan umat di akhir zaman, itu semakin rayeuk kebodohan ketimbang kepintaran mereka. Makanya menangis alim ulama, bèk na lé dak meujeuet jahé bak utak ureueng Aceh, bak umat Islam, bak akhir zaman, bèk na lé. Ulama habéh geucok lé Allah, saboh, saboh, saboh. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Tiba masanya Allah akan geucabut ileumèe peungeutahuan agama dari hati hamba nyoe. Nyan kon lagèe tanyoe cabot-cabot bak kayèe. Kiban cit, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Cara Allah untuk neucabot ileumèe deungon neupeuwafeuet para alim ulama. Ittakhadhan nasu ru'usan juhala, maka akan bertaburanlah ureueng-ureueng jahé yang nantinya kita akan mengangkat mereka sebagai pemimpin-pemimpin di kalangan kita. Maka ukeue nyoe ka neukalon soe barangkasoe jeuet nunggu. Dari pemimpin dusun, pemimpin kaur-kaur agama, tuha peuet, tuha lapan, Pak Geuchik, Pak Camat, Bupati, Gubernur, menteri-menteri, presiden-presiden, ini semuanya akan kita alami dan taneukalon mi. Nyoe bersumber daripada ureuëng-ureuëng jahé, makna jahé bangai. Kita tidak mengenal bagaimana infrastruktur pembangunan atau cara kita menempatkan anggaran-anggaran selain daripada untuk taceumeucue mi meutuah. Enteuk neukalon haba nyoe. Karena nyoe adalah Rasulullah yang peugah. Fatwa-fatwa mereka itu bertentangan dengan fatwa hukum-hukum agama Allah. Fasu'ilu fa aftau bighairi ilmin. Mereka akan mengeluarkan fatwa yang lari daripada ilmu pengetahuan agama, yang han saban, han searah, bertentangan. Maka uroe nyoe ka takalon, neuingat sipue mantong mi. Meunyoe ulama ka abéh neukutip lé Allah, droeneuh sinoe Aceh Timu ya, Bagok. Meusé bèk lôn kheun Bagok, lôn kheun Sungi aja. Ha? Meusé bèk lôn kheun Bagok sigoe, lôn kheun Sungi. Meunyoe hanjeuet, berarti hana teu'oh. Sungi ngon Bagok kon ék keumpeuen droeneuh. Pat beda jih? Ya, meunan ureuëng syiek lôn hana meudalée, keupeue nan gampông. Nyang penting ureuëng lam gampông beumeuhi ureuëng ka jeuet. Nyoe nan gampông lagak keudeh, meuarab keudeh nan gampông. Ureuëng mubajeueng, keupeue teuh? Bah beunan keudeh teugaga taho, bak sawét jeuet nan gampông teuh, tapi ureuëng mandum taat lam gampông, nyan nyang luar biasa. Ureuëng syiek yang berbahagia, meunyoe ulama nyoe ka abéh geukutip lé Allah, peue tinggai nyoe lam nanggroe, lam donya, maka tinggai di ureuëng-ureuëng jahé. Hana lé gaséh sayang Allah neupeutreun, neukalon mi akan geucabik-cabik donya nyoe lé Allah, geupriek-priek donya nyoe. Hana lé ureuëng nyang sujud teungoh malam geutimoh karena teumakot kepada Allah. Tidak. Semuanya disibukkan dengan perhiasan dunia. Lé donya mandum. Hana ureuëng pike lé bagaimana nasibnya nanti di akhirat kelak. Maka, kesempatan demi kesempatan terus kita raih. Peue saja yang menjadi, peue kheun, penyupport. Ha? Maknanya, disupport geutanyoe untuk peugét satu-satu hal dalam dunia yang membawa manfaat keu nanggroe akhirat. Nyan tujuan. Maka kemuliaan kepada para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, baik pimpinan-pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran geutanyoe, atau Abi, Walid, Abati, Abana, selaku pimpinan dayah nyang na di seputaran geutanyoe, patut geutanyoe menghormati dan mencintai mereka. Karena mencintai gurée sama lagée cinta kepada alim ulama, cinta kepada alim ulama sama lagée cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Rasulullah itu sama lagée geutanyoe cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala, dan cinta kepada Allah, insya Allah dakhalal jannah. Amin ya Allah. Mandum tasayang. Demikian gurée-gurée geutanyoe, sabe kita doakan yang terbaik kepada mereka, diberikan kesehatan oleh Allah. Balée nyang ka neupeudong beu udeb, man nyoe lalée tapeugah-peugah mi, pajan udeb. Cara tapeuudeb balée beuet, aneuëk tajak jok bak balée. Cara tapeuudeb dayah, abéh bak balée, jak jok u dayah, udeb. Ngon na udeb dayah ngon balée beuet, nyoe keuh curahan nikmat dan rahmat Allah tidak pernah terputus. Karena balée beuet ngon teumpat beuet dayah-dayah nyoe adalah merupakan wadah, wadah terciptanya orang-orang alim, ureuëng-ureuëng nyang neuboh pangkai lé Allah akan ilmu pengetahuan agama, yang nantinya merekalah yang sedang kita didik sekarang yang memegang peranan untuk mat nanggroe mulia nyoe. Meunyoe gadôh ureuëng bak teumpat beuet, peue treuk taharab? Hana mi. Takalon donya siteungoh ancor-ancoran uroe nyoe. Maka jih geutanyoe lam gampông-gampông bék bica. Bék kheun meukheun, po nyoe hana beutôi, po jih hana beutôi. Ikée meunyoe iduek jih kepemimpinan, maté kée han kujak lé u meulasah. Nyan haba ureuëng pungo. Idéh daerah kamoe Bireuen, na ureuëng mumang nyoe. Geuduek gobnyan imum syik masjid 5 thon. Keutika imum syik nyoe geuneuk gantoe, na peumilihan, gantoe imum syik barô, imum syik nyan han geujak lé u meuseujid. Nyan keuh kuéh that até geuh. Nyoe bék na akai-akai meunan. Nyoe keuh Nabi kan, Nabi tidak mengajarkan yang demikian. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Allah neuutus Nabi geutanyoe nyang mulia di rhueng donya, neuyue peujroh, neuyue peurbaiki akhlak manusia. Artinya, maulid neutem peugét keu Nabi neucinta, tapi peue nyang neujalankan lé Nabi, tanyoe ureuëng bertolak belakang dengan hal-hal nyang lagée nyan. Nyoe bék keujadian. Mandum teusaban lam donya nyoe nyang membuat perbedaan itulah hati geutanyoe. Ketika peue saja nyang tapeubuet, ho condong hati, apakah untuk keselamatan atau sekedar hura-hura udeb di alam dunia. Yang mulia, droeneuh, ureuëng syiek kamoe, tampôk pimpinan pemerintahan tingkat gampông, mulia droeneuh Bapak Geuchik, juga Ibu Geuchik, dan juga keluarganya, baik itu Geuchik barô atau Geuchik awai, atau mantong Geuchik awai sampai uroe nyoe mantong na kepercayaan bak masyarakat. Demikian Bapak Sekdes, tuha beuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe, mandum keubagian. Cuma nyang hai lôn teumiki, na ureuëng syiek geutanyoe bak malam nyoe, beliau lôn tanyong bak masyarakat bunoe siapa beliau. Neupeugah lé gurée geutanyoe, beliau adalah imum gampông. Ha? Nyoe pribadi lôn sampaikan malam nyoe. Lôn malam nyoe mi terkesan atau meurasa weueh até lôn. Pakon daerah droeneuh sinoe gurée imum brat that-that ka tuha nyoe bak lôn, brat. Lôn sayang, kon keupeue-peue. Kenapa untuk tampôk pemerintahan nyang laén meureupah-reupah ureuëng? Imum hana soe gantoe nyoe. Nyoe ka keu lé bak droeneuh tadi, peue tatanyong bak droeneuh, peue na jeuet neujak imum. Nyang pat padahai generasi-generasi kok ramé, yo. Inilah kesempatan kita untuk menciptakan siapa nantinya yang menggantikan posisi beliau. Seharusnya, ya, seharusnya, tingkat Abu Imum geutanyoe malam nyoe, tingkat umur beliau itu sudah tidak lagi memegang peranan. Hana lé urusan gobnyan teuntang geujak duek keu tampôk. Peue cit, gobnyan ka jeuet geubina mantong adék-adék atau aneuk-aneuk geuh. Peue keuh gobnyan han geutem geuté? Kon han geutem geuté, meunyoe geugeuté hana ureuëng laén. Meunurot lôn keuh sang meunan. Ciptakanlah anak-anak kita, tempatkan mereka di tempat pendidikan agama, supaya imum bék lé. Meunyoe ka tuha takheun beugét, "Ayah, ayah ka jeuet watée istirahat." Coba bayangkan, lôn bisa lôn nilai secepat mungkin. Kenapa? Bunoe beliau sempat ék lam moto lôn untuk jak pajoh khanduri di. Lôn kalon tingkat usia beliau, dak jeuet bék lé jeuet keu ureuëng leumboi sa lam gampông, bék lé. Sayang mintua. Mau sampai kapan kita biarkan beliau terus memegang peranan dalam hal satu jabatan? Hana meucé imum, barangkapeue jih. Artinya kan na kesempatan sigoe sapo. Oh, Teungku Imum nyoe ka jeuet tagantoe laén. Oh, geuchik nyoe ka jeuet tagantoe laén. Oh, perangkat nyoe ka jeuet tagantoe laén. Dan beuteubuka até teumandum ureuëng syiek lôn mandum. Sigoe-goe sapo bak iduek jih lé sigoe, untuk kuduek lôn lom. Teukadang han jeuet dikeureuja jih, kuduek lôn, kukeureuja lôn teuma. Apa salahnya? Nyoe-nyoe uroe nyoe nyang teujadi di Aceh mi fenomena nyang luar biasa. Kheun meukheun. Seolah-olah meunyoe kon droe teuduek, kon madu. Nyang kon lôn, berarti kon beulôn. Boh jinoe nyang kon nyan tapeugah bunoe ureuëng Aceh, ditanyoe pih ureuëng Aceh. Contoh lagée calon gubernur uroe nyoe. Ya. Ilôn hana keupeuntengan politik lôn, Bu. Maka neukalon dakwah lôn, Pajan na pernah lôn jak dukong pasangan nyoe, pasangan jih, hana urusan droe. Kuanggap baju lheueh tapiléh singoh teulah. Agak hana kupeugah-peugah droe. Barangkasoe jeuet duek, ukeue nyoe, ukeue nyoe. Barangkasoe jeuet meunang inoe di Aceh. Karena posisi kita orang Aceh, posisi kita nyoe ureuëng Aceh, tetap menerima perintah dari pusat. Peue nyang ipeugah lé Jakarta nyang keu keunan nyoe. Eumpang padé di bak Jakarta nyoe, tanyoe lagée manok deuk. Icok dua aneuk lé Jakarta ipreuk, adak lam-lam leuhop ipreuk, keunan payah jak cok. Nyoe keubunoe nasib Aceh. Maka jih droe keumeung nyang meupeuceugot keupada pemilu, nyang leubeh gét tacok pulang Aceh ju keudeh daripada pemilu mumang nyan. Tiep thon ipeungeut teutabé-tabé. Tanyoe lalée tu memang galak that tanyoe pemilu kan, pulang tu hai tanyoe jeumot-jeumot takheun keu gob eu. Buka media sosial takheun nyang ini si hana beutôi nyang pancuri keujeuet keu gob. Oh ya, takata calon blah deh, takheun lom keu calon. Tanyoe tuwoe tu, ho nyang takheun bansa droe tu. Ureuëng Aceh, umpamanya ada calon dua. Nyang calon lumboi sa pih ureuëng Aceh, lumboi dua pun ureuëng Aceh. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe tatem seurang bansa droe teuh untuk geutanyoe memuluskan apa itu misi dari Jakarta? Kan bangai. Tanyoe tapike keu droe teuh naseb Aceh bagaimana ke depan. Barokon sabe na lam rekaman-rekaman lôn sampaikan, hati-hati. Aceh di ambang kehancuran yang luar biasa. Aceh sedang tidak baik ni. Ya. Geutanyoe Aceh sedang tidak baik, tidak kondusif. Barokon sering lôn peugah alat berat Cina ka itamong u Aceh dum kan. Sepanjang jalan Aceh Barat, Aceh Barat Daya, nyan sepanjang jalan lôn kalon ka diparkir alat berat Cina untuk jikruet hasil bumoe Aceh. Nyoe meunyoe hana neupatéh tidak masalah. Dan saya pun tidak memaksa para pendengar pada malam hari ini untuk beuneupatéh, hana neupaksa. Tapi neukalon tu ukeue, insya Allah akan kejadian. Bunoe seupôt ka ipeutamong lom saboh teuk. Iji na tulisan bahasa Cina na. Ata Cina memang. Karena kita hari ini masih bergantung dengan Indonesia, sementara Indonesia setengah daripada saham HIKN di Kalimantan, nyata Cina. Kok jai ka iplè péng lé Cina Indonesia. Indonesia memang hana ék lé pulang tu. Ujong-ujong jih karu teuk di Jakarta, imeulhö sabe keudroe-droe pejabat ngon menteri-menteri ngon pejabat KPK, imeulhö sabe-sabe awak nyan. Alia imeutumimbak-tumimbak, ipoh sabe-sabe keudroe. Efek itamong keunoe u Aceh. Lôn teumakot kalau Cina itu nantinya menjadi perpanjangan tangan Jakarta untuk jikruet hasil Aceh. Nyoe uroe nyoe ka bertebaran preman-preman di Jakarta. Ipoh ureuëng, ipakè parang, lagèe masa PKI lom, ka udeb lom inoe, hati-hati that droeneuh. Makanya sabe lôn himbau kepada masyarakat Aceh, geutanyoe sabe keudroe-droe teuh bèk bicak, bèk saling meukheun-kheun, bèk meubeungèh-beungèh. Leubeh lom tanyoe lam masyarakat, saboh gampông teuh nyoe keupeue tameubeuet syara. Watèe tamong gob singoh ineuk rong-rong Aceh, kita ini masih bersatu. Dilèe kon masa itamong sonogroe nyoe keunoe, untuk apa? Karena mereka tidak bisa menghancurkan kekuatan dan persatuan Aceh. Maka dibentuk tim lain untuk dikirim provokator, ipeubicak persatuan Aceh. Uroe nyoe barangkasoe jeuet ék-ék jih lé, duek jeuet sigoe-goe sapo. Kita atur siasah bagaimana nantinya Aceh nyoe beujeuet tamat peranan keudroe teuh. Nyoe harapan geutanyoe. Mandum teuh sama, mandum teuh sama, hana payah takheun, "Oh, lagèe dijih." Hana peureulèe. Oh, watèe takheun lagèe dijih, nyan nilai ju droe. Berarti meunyoe lôn kheun keu dijih lagèe lôn kheun keu droe. Iya maju. Iteupeue lé gob. Di Jakarta nyan inonton tanyoe, peugateun geutanyoe uroe nyoe, inonton bak layar tancap. Nyoe meunoe Aceh. Ka plè ju péng bantuan. Nyoe ukeue nyoe, Bapak Geuchik hati-hati ya. Siapapun dan dimanapun kalian yang menjabat sebagai kepala desa, nyoe hati-hati. Mungkin-mungkin ya, kemungkinan besar itu miliaran. 1,6, 1,7 miliar akan jiplot péng gampông. Beu salah neupeugöt kinerja, ijaru. Memang tujuan awaknyan lagèe nyan. 2007 phon ipeutamong péng bantuan rata gampông. Kan? KPK bekerja di seluruh provinsi yang ada di Indonesia, tapi untuk Aceh hana ilèe, iplè ilèe péng. Ipumpeuen ilèe. Kan? Ka sép péng iplè mandum, barô yue treun, yue cek teuk bak awak tim inspektorat. Oh, na penyalahgunaan, penyelewengan dana. Buet tadi. Sôk bajèe kunèng. Nyoe hati-hati. Gob itupat keuleumahan tanyoe, asai ka ngon péng, durôh. Belanda jameun han ék ipok keukuatan Aceh tu. Jepang han ék ipok keukuatan Aceh. Binéh-binéh laôt teungku meutuah. Dum pageue-pageue triang dum, han leupah itamong. Tapi kenapa suatu ketika ibaca strategi Aceh, han ék teupukul mundur keukuatan Aceh, melainkan bu, disipreuk péng nyan mandum neuteupeue seujarah nyan. Pakon han teuingat bahwa nyoe akan terulang kembali di Aceh. Disipreuk péng grik teungku meutuah. Bandum berbondong-bondong manusia bak watèe nyan di Aceh teungku. Geuasah parang kon lé untuk tak Belanda. Geuasah peudeueng kon untuk tak Jepang, tapi geumupakat untuk cah peureudèe trieng karena untuk binéh péng. Nyan siasah gob. Nyoe akan keujadian lom. Sigoe teuk 10 jaroe teuh ulèe lôn hai bansa mulia, bèk lé neumeucang, bèk lé neumeuklok sabe bansa neuh. Bersatulah. Dengan bersatu, orang lain pun akan mengangkat salut. Ibeuet jaroe Aceh. Nyoe uroe nyoe lôn, lôn pernah lôn meuranto lôn, bèk lôn peugah daerah teuh, tapi di luar Aceh. Maksud jih kon u Medan. Jiôh lah. Nyan watèe trok keunan, keubeutulan hana teumpat tinggai. Nyoe keu peungalaman mantong, ayah. I dalam nyan na rumoh kos. Ikheun lé ngon lôn, Teungku, taéh inoe jeuet. Jeuet lôn barangkapat jeuet, hana meudalée. Keubeutulan nyang kos bak rumoh nyan ureuëng Jawa, ureuëng Batak, peue lom, ureuëng Minang, bék salah lôn, bék salah lôn. Ureuëng Jawa, ureuëng Batak, ureuëng Minang. Di kos rumoh raya that. Jiba lé ngon lôn nyang pakat éh inan sabab hana teumpat beurteuduh. Takos ju inan, jeuet. Karena mantong lheueh solat Maghrib, awaknyan ka iduek inan ramé-ramé. Teungoh cerita-cerita, na nyang péh batée, péh batée. Trok lôn, gét keudeh lôn bri saleuem. "Assalamualaikum." Nyang dari Jawa, dari Batak, dari Minang, nyang jaweueb, jaweueb cit. Nyang hana, hana cit. Tamong ju lôn dalam. Watée lôn tamong keudeh u dalam kama, ikeureuléng ngon iku mata ngieng watée lôn. Ka? Lôn teubiet lah, bék enteuk awaknyan di luwa, tanyoe lam kama. Lôn teubiet u luwa, lôn peugah-peugah haba. Meujaweueb dah. Ikira tiga-empat. Itanyong bak ngon lôn, "Dari mana?" "Dari Aceh." "Ipeuhék?" "Ha, ipeupacép teuh?" "Ah, Aceh." Miyueb that. Mai lôn lé akai droe lôn. Lôn duek ju keunan, "Bang, kenalkan Bang, saya dari Aceh, Bang." "Ya udah, duduk aja situ. Apa hebatnya orang Aceh?" Kupeugah, "Hai, hebat orang Aceh. Orang Aceh punya tentara sendiri. Orang Aceh." "Apa tentara di Aceh itu?" "Gerilyawan Aceh Merdeka." Mandum awaknyan mata tulông. GAM ya? "Iya, itu tentara Aceh." Itanyong bak lôn. "Ngeri ya, waktu di Aceh ngeri ya konfliknya. Sampai bunuh-bunuhan orang, iplah-plah ureuëng." Nyoe, lagée na lambat hawa kah na kateupeue. "Oh, Pak Teungku ini ada terlibat?" "Saya dulu panglima wilayah," padahai Pak Geunteu tu. "Saya panglima wilayah. Banyak orang itu saya potong lehernya itu, saya belah-belah, muyo lewatnya ya tu di samping drok madu." "Begitu ya, Pak Ustaz?" "Iya. Jangan anggap remeh sama orang Aceh. Kalau orang Aceh itu sudah baik, itu dagingnya dipotong itu dikasih. Tapi kalau sudah kena tersinggung orang Aceh, itu jangan harap akan dapat kebaikan. Akan dicari sampai ke ujung dunia." Iyo, lewatnya, itanyong tu, "Oh, Pak Ustaz, udah makan?" "Pane makan, ikei siban trok." Ijok péng lewatnya, ya Allah, bu saboh. "Rokok apa, Pak Ustaz?" "Ikei rukok dua pu, bah, samsu itam ngon Marlboro." Memang agak berat bacut, hai dua aré, dua aré bri. Rukok dua aré bri, peusapat lé awak nyoe, ipéng ya bloe duku, iduek nan. Cerita-cerita sampai beungoh, ka aman. Alasan peue? Gara-gara tapeugah nan Aceh. Asai ka tapeugah Aceh, gob yoi. Sabab Aceh galak bak muprang, Padang galak bak peugah haba, Batak duek kantô nyang boh atô teutap Jawa, nyan hana pat geuthée. Bui jampa di kalimat nyan hana pat geuthée. Cuman ho ka Aceh-Aceh jameun nyang gemar berperang, yang darah kalian itu memang mendidih untuk mendengarkan perjuangan. Asai takbir perjuangan ureueng Aceh hana geunta. Ma uroe nyoe nunggu, ya. Asai takbir kon lé Allahu Akbar nunggu. Takbir uroe nyoe di Aceh ka kon lé Allahu Akbar, jihad fi sabilillah. Hana lé ya. Uroe nyoe beda, BLT, PKH. Kata keumpeuet mandum buet jaroe. Inoe na beuet meunasah. Siminggu padum goe. Sigoe ka jeuet keupeue jai that mandum ureueng-ureueng deh. Ureueng agam na beuet, na beuet. Ayah, na beuet meunasah. Pakon beuet mang na neujak. Neu teuh pengumuman-pengumuman beuet. Nyan jai jah. Ureueng peugah pengumuman pih ureueng ka tuha. Pengumuman. Ilikot tanyoe maah, ilikot tanyoe na meuseujid saboh bèk salah lôn. Ya Allah, neutanyong supir lôn mi. Sampai lôn yue dong, moto lôn dong lé lagèe ureueng keuneuk meuninggai kota. Demi Allah. Hai ureueng adat. Hai. Kon lôn karang, neutanyong supir pai. Ini dong lé pun ka keuneuk meuninggai kota. Ho ka nyang muda-muda. Pusu droeneuh nyang muda-muda untuk jak surak-surak bola. Azan tan ureueng ka. Peugah pengumuman meunasah. Pengumuman malam nyoe beuet meunasah. Kamoe ni peugah, peugah ngon ureueng dah. Maka peugah tibak hana moh kan? Neujak u meunasah tabeuet. Ureueng lhèe krek. Nyan jak keu lé Teungku Imum kiban cara lhèe krek tadi. Hai, meunyoe hana tapeugah pengumuman, tem krek tan. Nyan meunyoe geubeuet. Meunyoe hana patéh, ayah, ureueng syiek lôn sibagai imam, perangkat-perangkat, neucicok tips, trik. Nyoe trik lôn peugah. Sigoe-goe watèe lôn neupeugah pengumuman, watèe neueu hana até ureueng. Ha? Neubalek pengumuman sigoe. Neutés sigoe, lôn ka lheueh lôn tés, lôn ka lheueh lôn tés. Jadi, bak watèe nyan lôn diundang sebagai imam salat tarawih, ya. Imam sembahyang tarawih. Lôn kalon masyarakat inoe 400 KK. KK 400. Masa nyang sembahyang tarawih hana meusiteungoh saf. Hana ujeuen. Angén pih that. Pakon alasan ureueng nyang hana ék seumayang tarawih ureueng? Le lôn imam salat tarawih, geukheun lé Teungku Imum, gurèe bi tausiah yue. Oh, jeuet, insya Allah. Le lagèe nyan lôn dong, ija tapéng meulasah kan ka geubuka. Ka deuh, ureueng agam ngon ureueng inong ka deuh. Teuh lôn eu, pakon meunoe, ya Allah, naseb bansa lôn ka. Brat that kemunduran dalam hal ibadah. Lôn lakèe idin bak Teungku Imum. Abu Imum, neubi idin siat lôn neupeugah pengumuman. Oh, jeuet Teungku, silakan. Lôn peugah pengumuman malam puasa. Pengumuman, kamoe bi thèe kepada masyarakat gampông nyoe, berhubung seumayang tarawih pih ka selesai, kepada masyarakat ka jeuet neuba fotokopi KK siôn u meulasah, karena na ibi breuh lé bupati dan minyeuk makan sikilo teupok, saka, teupông, sép lah keu uroe raya. Beutajam bacut, beutajam. Ha, kamoe ék mupreh droe ni meulasah trép-trép that, beutajam bacut. Meunyoe trép hana lé, neupatéh 5 minèt. Meulat that ureueng bak binéh pageue dui nyan. Geuneuk tamong, ureueng mantong na lam meulasah, ilôn inoe lôn bi tausiah kan. Lôn kheun bak jamaah, nyan eu peureute deuk dui luwa. Nyang pat i dalam tu tajak solat, hana ureueng, tapi meunyoe bantuan, lam ujeuen ijak. Nyang keumunoe ka meugeusé ulèe geutanyoe, ayah. Nyang jih sigoe-goe dan neupeugah pengumuman hana ureueng, neupeugah phon galak ni. Nyoe malam nyoe, meunyoe hana ék neujak bak beuet, hana ubu, tapi neujak u meulasah siat neuba KK siôn. Ka bak singoh na cair péng lom, 8 juta sapo. Nyan meuneupatéh, peunoh meulasah na padang. Neujak bak beuet, fungsi beuet nyan kon keu geutanyoe, kon keu imum, kon keu peurangkat. Keu droe. Baik, tanyoe ureueng nyoe bah han tatem jak beuet seolah-olah kita sudah pintar. Lôn ka carông. Ya, keupeue lé jak beuet lôn ka carông. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang woe-woe dayah. Nah, maaf, kon mandum. Tanyoe nyang woe-woe dayah. Apa salahnya kita juga ikut meramaikan pengajian-pengajian, mangat hi ramé. Memang trok meunasah geuteumeubeuet teuk masa ilai, ataupun kitab-kitab Sabilal Muhtadin atau Sirus Salikin, ya. Memang nyang geupeubeuet lé gobnyan tanyoe ka lheueh pernah tabeuet, tapi bukan berarti hana jeuet tajak. Jak, ramaikan. Tadalami lom surah bagaimana yang dimaksud dengan takbiratul ihram. Tanyong. Uroe nyoe patut umi, ayah, kita perbaiki lom ibadah salat geutanyoe kok jai amburadul. Nyang barakon tang ka jeuet meunan keu semua itu ada aturan main. Bandum dalam kehidupan leubeh-leubeh arahnya kepada ibadah. Ibadah salatlah sebagai tonggak utama perlengkapan ibadah yang lain. Mi, meunyoe meurasa droe ka carông mi, lôn keumeung tanyong meulayeue. Beuh, neujaweueb beukompak lé. Rukon seumbahyang padub? Padub? Nyang blah noe tu, nyoe cit tan seumbahyang je tu. Neujaweueb lah. Lhèe blah, lhèe blah. Padub? Iran deungoe ata gob, ata droe? Ata droe. Meunyoe neupeugah rukon seumbahyang 13, ulôn malam nyoe lôn peugah ikeue droeneuh rukon seumbahyang 14, jeuet? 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 Neujaweueb ju bèk yo neuh. Oh, jeuet. Inan bagaih that jawaban nyang galak tu. Meuseu lôn malam nyoe lôn peugah 14 rukon seumbahyang, jeuet? Alasan jih peue? 13 rukon seumayang, nyang 14 nyan peue saboh teuk? Han teupeue tika? Rukon seumayang 13. Nyoe agak kontak bacut mik nyoe, keunong yue ujeuen. Rukon seumayang 13. Aci neuurot satu persatu mik. Yang pertama, yang kedua, peue? Nyang keulhèe? Hana serius sagai, Bu. Pertama, niet. Pura berlari, tahu bukan berlari, ya? Berdiri. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teugeubi peuet. Ka jeuet nyai leubeh panyang that. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teugeubi, peuet Fatihah. Watèe tapeubuet tiga. Lhèe boh nyan tiga peubuet. Fatihah keudéh baru sidroe meuklè. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teugeubi. Berarti pertama niet, taniet ilèe. Lhèe teugeubi, berdiri, niet berdiri takbir, niet berdiri takbir. Lheueh taniet baru berdiri. Lheueh berdiri baru tatakbir. Nyan nyang ureueng mumang. Ureueng mumang meunan. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teugeubi. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teugeubi. Niet berdiri, nyan teugeubi. Maka ureueng silôn, takbiratul ihram ijih le model. Takbiratul ihram le that model. Nyoe neusimak malam nyoe mi. Walaupun hana tinggai neupeulaén nyoe mantong beuni nyan. Karena penunjang ibadah yang lain itu tergantung ibadah salatnya bagaimana. Nyan kai seutôt ibadah yang lain. Meunyoe ibadah salat reuloh, nyang laén hana pun harap, pih reuloh nyan mandum. Ibadah sembahyang. Watèe geutanyoe tajak sembahyang maghrib, nyoe neusimak. Tanyoe tajak sembahyang maghrib. Maghrib di meunasah, jamaah sembahyang maghrib. Watèe trok tanyoe keunoe u meunasah, ka geumulai. Tadong laju tanyoe tasambong saf. Watèe tasambong saf, taniet teuk, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Sah? Sah? Lôn ulang. Sumbayang jamaah maghrib, tajak tanyoe, tasambong jamaah nyan, taikot jamaah nyan. Idéh keu ka geumulai, ka geubaca Fatihah, ka geubaca ayat pendek. Karena tanyoe teulat trok, tatamong laju bak saf nyan. Bak tadong, sumbayang maghrib nyoe, sumbayang maghrib. Tadong tanyoe, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Sah? Sa. Nyoe bèk neugeusé mi meutuah. Nyoe cukup jai keuliru meunyoe neugeusé. Bèk neugeusé-geusé lé, neuduek jih inan. Watèe tatamong tanyoe yaitu bak saf seumayang Maghrib, tadong saf seumayang Maghrib jamaah inoe. Bak tadong tanyoe, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin makmuman lillahi ta'ala." Sah? Sah? Saban. Penentuan ibadah salat, penentuan itu bukan pada lafal sebelum takbir. Nyoe neusimak. Penentuan ibadah salat bukan pada lafal niat sebelum takbir. Karena lafai niet keudeh i luwa takbir, keu i luwa takbir. Usalli fardal maghribi, usalli fardal isya'i, usalli fardal, usalli, usalli, usalli. Nyan sebelum takbir, gohlom tamong seumayang. I luwa takbir, gohlom geukira seumayang. Meuseu teukeudi. Sidroe ureueng lheueh geuusalli, "Usalli fardal maghribi salasa raka'atin ada'an lillahi ta'ala." Keubeutulan, mak geuhôi aneuk, atau aneuk teungoh geuhôi mak, hana geudeungoe. Tanyoe lheueh usalli mantong jeuet rubah. Nyak, geuhôi lé mak. I luwa takbir. Meunyoe ka takbir, hanjeuet soe sapeue. Meusapeue hanjeuet na lé goyang. Nyan bak takbir peunentuan awal ibadah. Maka, nyang geukheun kasad ta'rad dan ta'yin, itu kejadiannya ketika kita melafalkan akan kalimat takbir, bukan kalimat lafal niet. Bak takbir. Bak takbir ni. I luwa barang keupeue jeuet takheun, bak watèe tatakbir, na taniet nyan seumayang Maghrib, atau watèe geutanyoe takbir, na taniet nyan seumayang Isya, penentuan awal ibadah salat itu pada takbir, bukan pada niat. Meunyoe tanyoe tasambong seumayang surah bunoe, seumayang teungoh Maghrib, tajak tanyoe takheun, "Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin makmuman lillahi ta'ala," takbir, watèe takbir jatoh niat Maghrib, sah. Keucuali lafal niet bunoe Isya, watèe takbir, Allah, jatoh Isya, taikot Maghrib, bateue. Penentuan bukan pada lafal niat, tapi pada takbiratul ihram. Nyoe tanyoe beuna ileumèe. Bacaan surat Al-Fatihah dalam salat, kadar beu-ék beujeuet tadeungoe keudroe. Fatihah tabaca kadar beudeuh tadeungoe keudroe. Han deuh teungku, han sah. Meunyoe han deuh tadeungoe keudroe. Cuma ladôm ureueng na ureueng klo meunoe. Geudong di sampéng nyoe. Watèe geubaca kareuna peureulèe beudeuh deungoe keudroe, keuleubut droe geudeuh geudeungoe, gob-gob kacau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina. Ladôm ureueng sampéng kheun, "Peue ka pamumang?" Na teumayang meunan. Eunteuk kan, watèe tanyong lé gob, pakon jeuet raya-raya that, meunyoe han deuh tadeungoe keudroe teuh han sah teumayang. Deuh ideungoe lé gob, hukömnya haram. Watèe tabaca, meuganggu gob di sampéng, haram hukömnya. Lôn tanyong bak droeneuh, soe göt hareuem keutimbang han sah? Ha? Kiban? Göt hareuem mi meutuah. Hareuem jih tapeurbaiki seumayang han sah nyoe nyang paloe teuh. Cuman tasetel sagai teuh tapeugah-peugah kan, nyoe bèk raya that meuganggu lôn pulang puléh, pulang nafah droen mangat that bèe boh sawét brôk. Nyan nafah setel beu. Bèk lé peugah-peugah eunteuk lagèe bèe minyeuk kasturi lam syeuruga. Bèk lé meunan. Beugöt that mi. Nyoe meunoe aturan dalam ibadah salat, lôn peugah mi. Gaki, maaf. Neukira-kira watèe neupeudong gaki, nyoe tanyoe mi panyang dakwah malam nyoe. Maka lôn peugah nyoe ilèe. Eunteuk barô nyoe teungoh ceuramah nyoe, eunteuk dakwah. Nyoe gaki watèe neudong neukira-kira, ayah. Kira-kira watèe neupeudong meunyoe nyoe tanyoe beuteumé seujajar ngon bahu. Nyan, gaki nyoe beuseujajar ngon bahu nyoe. Nyoe. Sehingga han meuabrak that nyoe. Ladôm ureuëng hana geuseujajar nyan, geupeupat. Nyang keujeuet mé musala bak masjid, bak meunasah, meunyoe neumé musala droe, nyan agak meunyoe bacut jih, renggang, raya that meuhah. Kiban cit, siteungoh mantong. Nyang leubeh blah deh jipeuduek aki gob. Atau meunyoe hana neuteusesuaikan ngon musala, neucok musala neuleueng meunoe mantong keu ulée. Nyang meunan mé meudoa. Ka, lé neupeudong, siap. Takbir itu siap. Watée di takbir beusiap ilée mandum. Hati nyang mantong meugantung deungon peukara donya, bersihkan. Até nyoe mi beujiteumé kalon Ka'bah ikeue tanyoe, nyoe até. Sibeulom takbir, sigohlom takbir, deuh ngon até kalon Ka'bah. Ka deuh, siap, memang meuhadap kiblat, barô tabeuet. Watée keuneuk iteubiet lafai A, Allah, nyan beuiteumé ju mi ka sat, ka rot, ka ien inan. Peue seumayang. Nyan niet seumayang deuh lagée deuh. Droeneuh kana rumoh maséng-maséng na rumoh droe. Bék neujak bayang rumoh gob, rumoh droe. Bak neuduek hinoe neubayang laju rumoh droeneuh meunoe keu jih meunoe, jeundela tanyoe iduek, hinoe pintoe, hinoe tolak angén, teubayang mandum. Sigoe ngieng. Jadi, watée takheun rumoh, hana lé takheun, "Rumoh lôn keu barat, jeundela blah u timu saboh, blah u barat," hana lé kheun meunan. Rumoh deuh cuma saboh. Kana jeundela, kana pintoe, kana bubông, kana teras, dumpeue kana, tiga kheun rumoh. Demikian watée tanyoe takbir, salat apa yang ingin kita kerjakan? Seumayang mugreb. Deuh mugreb. Bak pandangan mata tanyoe deuh mugreb. Bahwa bak mugreb nyan kana rukuk, kana sujud, iktidal, dua antara dua sujud ka deuh. Maka watée geukheun mugreb, hana lé geukheun mugreb na duek, na sujud, na rukuk, na, hana kheun lé nyan. Kheun mugreb nyang deuh, nyang keu nyan mandum kana syarat dan rukun-rukun di dalamnya. Nyang keu nyan geupeunan niet seumayang. Watée tatakbir, deuh seumayang peue nyang keuneuk peubuet. Jadi hana susah. Meunyoe kon lagée nyan cara taneuk peutamong niet ni, treb. Kok treb-treb takbir, kana neukalon droeneuh. Pakon ureuëng takbir kok treb-treb. Allah. Kai kaco. Asai ka treb mé kaco, teutai kaco, i kaco, ibu tanyoe. Kon meunan. Peue na tinggai. Pulang meunyoe tajak u meulasah meukarat-karat bunoe kan, hana teumé kunci Honda, tapeuduek ju Honda, tatueng seumayang, tapeuduek ju. Nyan takbir sikali sah lé Iblih. Allah, ikheun lé Iblih, nyoe kunci Honda bunoe pakon peuduek. Kaco lom. Sabab treb, asai treb, nyan na keuseumpatan itamong Iblih. Allah. Pakon treb? Tanyoe tabaca keulai. Saja lôn seumayang peureulée mugreb lhée rakaat, peureulée tulông ikot imum, hadap kiblat peureulée kareuna Allah. That treb. Dan tapeupah nyan nyoe, nyoe barang kasoe jih tanyoe mi, adak lôn jameun meunan jih. Allah, saja lôn seumayang peureulée mugreb, kadang-kadang gohlom bri takheun nyoe ka, dah ka tuwoe gohlom. Ka jeuet meunyoe tanyoe makmum, neusi bayangkan meunyoe tanyoe jeuet keu imum. Tanyoe jeuet keu imum, treb model meunan. Jamaah mandum ka peunoh meunasah. Jamaah ka peunoh meunasah. Keunoe nyoe neudong droe teuh. Jeuet cit imum laén bidan. Takat jih gét droe jih. Pelurus saf berhadapan. Allah. Alah. Awak ikeu-ikeu nyan, peue memang jeuet peue han lé ka. Nyan jeuet ka geusé keudeh, peue dari bunoe, tubu-tubu lé, geusé, geusé, geusé. Kami aku geusé lôn jeuet soe na dang laén. Hai mah hana, nyoe hana ka kai mi keudeh ka jeuet keudeh dong. Dong jeuet nyan. Hana jadi-jadi nyoe. Dan meunyoe treb that bak Allah, Allah, jamaah ilikot terbawa dengan gaya-gaya imam, terbawa. Imum, Allah, ilikot makmum. Memang terbawa. Meunyoe treb-treb that meunan, soe ka galak that ikot imum keunoe. Keu leubeh bak saboh malam, Preh-preh Teungku Imum hana deuh. Teungku Imum na geujak bak khauri nyang pajoh masak putéh cirit. Kan Teungku Imum gampông nyoe. Ideh Teungku Imum di Langét Keusa. Jadi, hana geujak Teungku Imum. Meudawa-dawa atau nyang biasa. Kiban cara watée nyoe mugreb ka lucut that watée nyoe. Ka lucut that watée nyoe seumayang mugreb. Nyoe imum pih gohlom trok kiban cara nyoe. Keu nyoe, oh, ka eu ju soe-soe nyang jeuet keu peudong-peudong ju hai. Bèk sampai hana seumayang mugreb malée nyoe. Sabab tanyoe na model lalée. Bileue, na bileue na. Bileue, bileue. Hana ju meunan walaupun hana doa, na ju. Jadi mangat tapeugah haba. Bileue kadang-kadang hana kontrol. Hana kontrol-kontrol bileue, asai ka watée ibang bak gob takat ju ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Adam ni ka geu likot lé. Peue na ureueng jak, peue na teungku imum. Hana, bileue takat dia. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Lheueh baca-baca doa, hana ngieng-ngieng u likot. Tarék mi geutarék seulaweuet lom. Ilikah na ureueng lom nyan. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Oh, nan dam ni ka jeuet ngieng u likot. Han ti gobnyan, sabab biasa geupike na sabe ureueng. Trok aneuk muda sidroe, nyan pih ka hana tuho jak ujeuen. Karena ujeuen hai tuho jak aneuk muda, jak wéh keunan. Baik eu sidroe bileue, tamong ju. Dah ju keu lé aneuk muda bunoe. Kamat ju, kamat ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Lheueh baca doa, baru geujangak u likot lé bileue. Ka paloe hana ureueng gob. Mupreh-preh tu, ikheun lé aneuk muda bunoe. Pajan ka jeuet keu bileue droen. Hai Petre, meukeujeuet bangai that. Singoh-ngoh teuneuk azan ngieng ureueng lé na azan. Ka baru beuke biasa na sabe, biasa na sabe. Uroe nyoe hana biasa, meuhana teuk. Ka jeuet ti ka lheueh na azan nyan. Ka lheueh neukamat, ka lheueh neubaca seulaweuet-seulaweuet. Tanyong bak droen, soe da imum? Neugana guru tu, eke-eke urusan azan. Baik, iro ku bugé-bugé meulasah tugaih ku malam, asai ka azan bak gob, ku azan. Enak iro ku. Biasa jih lheueh ku azan, lheueh kamat, geujak jumpa imum, geudam, seumayang, selesai. Nyan biasa kan? Nyoe hana biasa ureueng nyang bagi. Kheun lé bileue, neudong droe ju. Hana ike simanyakan dah kuda imum. Meumakmum ike jadi kuda malam nyoe, alah pi ujeuen hana kuda wéh, wéh meulasah. Ku sidroe droe, sayang ku, ku bantu. Mang kiban cara manyoe, ike pi hana kuda. Ya hana kuda, azan kuda tarik kuda. Kiban tarik azan. Geutap ramah. Kiban tarik azan. Ka keuh manyoe bak musyawarah, musyawarah. Ikheun lé ku bileue. Hai. Meunoe mantong nyoe pi dua tinoe kan. Takunci meulasah, taéh dua di dalam. Oh, jeuet. Bunoe droe di azan, di tanggong jaweueb nyan masyarakat kai deungoe azan meunoe, masa hana seumayang. Rupa jih teungoh meudoa-doa nyan. Ka mulai trok ureueng tuha dua droe. Trok ureueng tuha geutanyong, "Peue lé dawa-dawa peue nyan?" "Ka meunoe bu kan. Bileue hana kalon-kalon deh azan. Lheueh azan ka hana Teungku Imum." "Oh, ma Teungku Imum deh ho ya deh." Kan baroe bak pesta jai that geupajoh masak putéh ciri. Ngon kiban cara, oh, kiban cara man kali takamat nyoe ada barang kaban nyoe teutap dia itu beuna imum. Hai, yue dong bileue lah, bileue deungon jaweueb lah. Hana, peue boleh imum bileue, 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 bileue. Keuneuk buah kan dong imum. Hai, bileue beujeuet dong imum. Nyoe hinoe ileumèe ureueng sigoe. Hinoe ileumèe keu geutanyoe. Ureueng nyang taneuk peuék keu peumimpin setidaknya bisa terlepas daripada perkara-perkara yang menyangkut dengan fardu ain. Bèk ié hana gleh darah, hana reuncana keuneuk jeuet keu peumimpin nyoe. Ya beuna malèe nyoe. Makanya jameun di Aceh itu tuha peuet. Makna tuha peuet adalah tuha nyang glah bak peuet boh fardu, bak peuet boh huköm Allah. Nyang peurtama huköm tauhid, fikih, tasawuf, mantek, beujeuet bak tuha peuet. Demikian tuha lapan. Untuk apa? Ilmu ini adalah landasan utama untuk penyelesaian persoalan-persoalan yang nantinya kita hadapi. Na masalah lam gampông, tatuntaskan. Masalahnya apa? Oh, leupah tutoe Teungku bunoe. Ék na rhot keu kafé, kiban ikheun. Meunoe ikheun, itudoh lé gob, gobnyan yaitu geucok silo. Jadi, geujaweueb meunoe, "Ikei meunyoe teukeudi na kucok silo kah, kuteubiet dari Islam." Nyang kiban taneuk thok huköm? Mi, hati-hati kalimat. "Ilôn meunyoe teukeudi na kucok, kuteubiet dari Islam." Nyan jeuet neucok, jeuet hana neucok. Nyang Islam hana lé mi. Bak neukheun nyan hinan teubiet. Tapi itu kan sebagai bukti bahwa lôn memang hana lôn cok. Bék mé-mé nan Islam, karena itu kaitannya dengan akidah, dengan iman. Hanjeuet mayang. Dalam perkara akidah, mayang geukira biet, meunyoe biet cit ka biet-biet teungku, hanjeuet mayang. Meunyoe biet na kucok, kuteubiet dari Islam. Maka dak na neucok, hana neucok, droeneuh ka kon lé Islam, mi meutuah, na'udzubillah. Hati-hati ureuëng meusumpah model-model meunan. Nyang beujeuet trok bak peukara nyan, sehingga persoalan lam gampông ék kita tuntaskan. Hana payah tahôi u meulasah, tasidang ureuëng, hana peureulée. Karena kepala-kepala dusun, yaitu tuha peuet, tuha lapan, itu bisa menuntaskan persoalan. Oh, nyoe nyak murtad. Maka wajéb lé gata tamucab keulayi nyoe meutuah. Jeuet geutanyoe. Maka beujeuet ureuëng tuha beugla. Oh, ilôn uroe nyoe yaitu na berhalangan ureuëng di meunasah, maté lampu umpamanya, beuet seupôt, beujeuet beuet. Bék keu peumimpin galak, beuet hanjeuet, malée hana. Beuet hanjeuet. Ék jeuet keu peumimpin nyang bak droe. Maka jih setidaknya pelantikan demi pelantikan, di mana saja yang mau dilantik, apakah aparatur gampông, apakah tingkat kecamatan, kabupaten, provinsi, bandum geutanyoe yang memang taneuk duek keu peumimpin itu harus bisa membawa perubahan. Bék seumaken hanco Quran hanjeuet tabeuet malée that. Meunyoe lôn peugah mi, meunyoe Quran hanjeuet tabeuet, bék keunan tadi nunggu. Laju jak balée-balée beuet nyang meurunoe lé bak lé lé. Bék pungo that keu pimpinan, keu jabatan, beuet hanjeuet, malée. Hai watée beuet lagée ureuëng kaméng grob ateueh batée, hana malée beuet. Nyang ôt nan dai keuneuk gob beungéh tu. Maka kembali kepada kisah tanyoe bunoe. Ka keuh hana ilmu. Geumeudoa-doa, meudoa-doa, watée jak aju. Trok Pak Sekdes dudoe meulasah. Kheun lé Pak Sekdes, "Peue teuma ka buet dak lé?" "Nyoe imum hana Pak Sekdes, kiban cara." "Hai, peue kiban cara tadong nyoe?" "Oh, ka jeuet nyoe ka meunan ka keuneuk dong droe." "Ka keuh bék keu ti. Cit saya nak kutoe." Awak nyoe mandum itulak ateueh, itinyok ateueh bileue mandum. Bileue tanggong jaweueb. Ureuëng tuha bunoe, bileue tanggong jaweueb. Pak Sekdes, bileue tanggong jaweueb. Kheun lé bileue mandum teuke. Nyoe beurada neugara teuke, mulai teungoh anggota meuli jih keu bileue, dicok meulasah-meulasah keu awak droe. Dawa, karena tanyoe iéleumé hana ureuëng silôn. Soe taneuk peudong ngon watée teungoh meukarat-meukarat meunan? Hana ureuëng. Meuseumpat tapeudong tiga ban tiga jih keubuet laju. Oleh nyan dalam hal nyang laén mantong mi meutuah berbahagia, ketika lam gampông na ureuëng musibah, ya, na ureuëng meuninggai umpamanya. Bunoe meuninggai. Enteuk malam, malam sa, Samadiyah. Ka pasti, nyan ka pasti. Masyarakat mandum ipreh keu imum. Lheueh seumayang Maghrib, geupeugah pengumuman meulasah. Nyoe kepada masyarakat kamoe nyang hadir di meulasah, siateuk geutanyoe, yaitu tajak Samadiyah bak malam sa. Teubiet ureuëng mandum. Teutrok meulasah, trok geutanyoe, keu imum. Keu imum ho? Keu imum mungken teulat bacut. Jak jih tanyoe bak rumoh ureuëng musibah, bak rumoh ureuëng berduka, ureuëng meuninggai. Jak masyarakat troh keunan bak geu-eu miem dua. Ho ka Teungku Imum hana. Teungku Imum hana deuh, Teungku Imum hana deuh, ho ka Teungku Imum. Nyan dang-dang preh Teungku Imum ka lheueh Samadiyah gob lhée boh ulée laén. Pakon geutanyoe bak hana persiapan inoe. Maka saran lôn di mana pun pidato teutab lôn sampaikan, di mana pun. Teungku Imum lam gampông beuna dua lhée peuet droe. Beuklam pane informasi, na saboh gampông na duson tujoh boh. Ureuëng nyang ceurita bak lôn beuklam. Saboh gampông duson tujoh boh. Berarti tujoh boh meunasah. Tiep-tiep duson na meunasah. Tiep-tiep meunasah na teungku imum. Saboh-saboh, geuchik teutap sidroe. Nyoe lagée nyoe peureulée tabeuntuk geutanyoe lam gampông-gampông, mi ayah nyang meutuwah nyang berbahagia. Meunyoe nyoe ka lheueh tabeuntuk, insya Allah, ho nyang tajak, peue nyang tapeulaku, geutanyoe insya Allah ka seulamat dan bandum-bandum ureuëng ka na iéleumé peungeutahuan agama. Meunyoe kon lagée nyoe cara mi meutuwah, singoh akan tateumé rasa, akan tateumé rasa tanyoe mi ayah. Karena kehidupan nyoe akan geulakée tanggong jaweueb, itu kalimat kita. Kalimat geutanyoe bunoe akan geulakée tanggong jaweueb kehidupan nyoe. Yang pertama, kata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tazula qadama abdin yaumal qiyamah." Tidaklah bergeser tapak seorang hamba di yaumil qiyamah, hatta yus'ala an arba'i khisali. Sebelum Allah dipertanyakan empat persoalan dalam kehidupan. Yang pertama, an umrihi fima afnahu. Umu nyang ka Allah bri akan geutanyong teungoh ho taba. Lôn tanyong bak droeneuh, umu Nabi padum? Umu Nabi padum? Beutajam. 63 na kureueng, na leubeh. Meunyoe taikot umu Nabi, 63 thon 4 uroe, leubeh kureueng. Umu Nabi 63 thon 4 uroe leubeh kureueng. Tak? Berarti yang leubeh nyan adalah bonus yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Mi. Malam nyoe ayah, droeneuh nyang teungoh neuduek-duek, neucép-cép baju malam nyoe padum ka na umu neuh. Droeneuh mak, droeneuh kakak-kakak lôn, coba kalian bayangkan, malam nyoe padum ka na umu neuh. Singoh han terlepas di yaumil qiyamah, itu tetap ditanya oleh Allah. An umrihi fima afnahu, umu nyang pernah lôn bri keu gata ho taba. Apakah ngon umu nyan le that kalian, yaitu berleha-leha, menikmati keindahan dunia tanpa memikirkan ibadat-ibadat yang nantinya berfungsi di negeri akhirat? Itu akan ditanya oleh Allah. Nyoe keuh tapeugét mi. Tapeugét barang renungan malam nyoe, tacép-cép keudroe teuh. Ya Allah, umu lôn ka 40. Meunyoe taboh 15 di bawah balek, berarti 25 thon lôn lam sia-sia. Umu lôn hana lam ibadat nyoe malam nyoe. Neukalon mi angén subak-subok lagée nyoe mi, tanyoe hana tateupeue peue atra ikeue nyoe. Apakah pembunuhan bersaudara, perang saudara, atau bala, atau angén raya, atau peue gempa, hana tateupeue, atau banjir raya? Persiapan demi persiapan ialah membuat semacam renungan. Kita merenung, "Ya Allah, meunyoe teukeudi keujadian umu lôn 40, ya Allah. Berarti lawét nyoe lôn sia-sia dalam udeb. Hana asie, ya Allah, hana watée, ya Allah, lôn untuk ibadat. Maka malam nyoe, ya Allah, nyoe ka lôn deungoe ceuramah malam nyoe, ka na keusadaran lôn neuk tobat bak Droeneuh." Mi beutingat mi. 25 thon meunyoe takira ngon adeueb neuraka, berarti hana tatu'oh boh jumlah. 1 bandeng 1000, siuroe akhirat 1000 thon donya. Coba bayangkan. Kôb jai ni, kôb jai. Lôn mi, maaf, nauzubillah. Hana lôn tu'oh peugah lé mi meunyoe dosa di hadapan Allah. Tanyoe ureuëng berdosa, tanyoe makhluk berdosa. Makanya, hana meunét nyang geutanyoe pergunakan meunét nyan itu untuk bertobat kepada Allah. Nyan lagée nyan geuyue lé Allah. Geuyue tobat. Kenapa? Karena Allah neuteupeue geutanyoe adalah manusia nyoe sabe-sabe teupéh ngon dosa. Lôn malam nyoe lôn pidato inoe kon lôn peugah keu ureuëng syiek lôn, abang-abang lôn, adék lôn, kakak, mi, ayah yang berbahagia. Kon lôn nyang peugah droeneuh ureuëng meudosa, droeneuh ureuëng hana ibadat, nauzubillah. Mandum geutanyoe sama dalam pandangan Allah. Seolah-olah mi watée lôn pidato meunoe lôn deungon lôn peuingat droe lôn. Tiba-tiba meunyoe trok malée mawöt geujak jemput geutanyoe, hana kalimat ho, hana. Dan hana pemberitahuan. Nyan sering neudeungoe dalam ceramah kan? Maka manusia nyang neuteupeue droe neupajan meuninggai, yang pertama Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Ghazali. Ha? Na pemberitahuan karena beliau kan menyelam, tenggelam dalam ilmu tasawuf. Maka seolah-olah neubri thée lé Allah. Neuteumé kueh dalam riwayat, sidroe teuk Jalaluddin Rumi. Neuteupeue droe keuneuk woe bak Allah. Tapi yang paling istimewa yang tiada duanya, itu Nabi kita nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan watée ketika yaitu malaikat Izrail diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala untuk dia jemput ruh daripada kekasih Allah. Nyan malaikat Izrail sesuai perintah. Karena apapun yang diperintah Allah, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat-malaikat tersebut ketika diperintahkan Allah, mereka langsung bekerja. Neutreun. Troh i luwa rumoh mi, i luwa rumoh Nabi geutanyoe. "Assalamualaikum." Deuh neudeungoe lé Fatimah, Rasulullah teungoh brat that sakét mi. Brat that sakét Nabi. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, taci kalon tho jamé i luwa." Watée neubuka pintoe lé Fatimah, neukalon wajah cukup seram teuma. Seram. Nyan dum ka leumoh wajah neupasang untuk Nabi, nyoe hana meuriri teungku meutuah, takalon iya teuh. Iya keudroe. Nyan ka abéh leumbot neupeugét wajah keu aneuk Nabi, keu Nabi, leumbot that. Tapi karena visi misinya, kinerjanya yang membuat manusia yang lain ketika melihat wajahnya Izrail nyan ketakutan. Iteubiet reuôh Fatimah bibir nyan. Teumakot, neutamong ju bagah-bagah, neukheun bak Rasulullah, "Ayah, i luwa na jamé ayah, tapi hana lôn kalon wajah. Ya lôn ya Allah, wahai ayah. Soe, hana lôn tusoe ayah, hana pernah lôn kalon wajah nyan." "Tayue tamong keunoe. Tayue tamong." "Hana lôn tijeuet ayah." Neukheun lé Rasulullah, "Na tatusoe i luwa?" "Hana ayah." Nyang keu nyan adalah utusan Allah, ureuëng nyang geupeurintah lé Allah. Untuk apa? Untuk menceraikan antara kehidupan dunia menuju kehidupan barzakh. Nyang keu nyan ureuëng meutamah teumakot lom Fatimah. Fatimah kan teupeue laju, berarti nyoe adalah jak jemput ayah lôn. Meu'ah neuklik Fatimah. "Ayah, bék lé neukeubah kamoe, ayah. Ayah, bék lé neukeubah kamoe, ayah. Ilôn hana siap, ayah." Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, bék gata bersedih, neuk." "Kiban han bersedih, wahai ayah? Bukan hanya saya sebagai anakmu yang bersedih, ayah. Alam-alam nyoe akan iklik mandum kehilangan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala." Neukheun lé Nabi, "Neuk, tapi taiem neuk, taiem, bék lé tamoe neuk." "Han jeuet ayah. Beukah that até lôn meunyoe droeneuh teumpat neukeubah kamoe, beukah that ayah." Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, yakinlah, selang 1 tahun kemudian, lôn pertama kembali kepada Allah. Sithon kemudian, gatalah yang menjadi tamu istimewanya ayah. Gata nyang trok phon bak lôn." Nyan meukesimpulan. Artinya apa? Seolah-olah neupeugah Nabi, "Lheueh meuninggai lôn, sithon meuninggai gata neuk, ideh tameurumpok." Nyan deungon bahasa geutanyoe. Maka reudam Fatimah. Seuketika neutamong malaikat Izrail, mi, watée neutamong Izrail, nyang meunoe, Nabi hinoe, han teujeuet watée keudeh nyoe. Neutanyong lé Nabi, "Izrail, peue teuma na peurintah dari Allah? Peue teuma neuyue lé Allah?" "Muhammad, neupeugah lé Allah, neujak saweue droeneuh. Allah rindu that keu droeneuh." Nyan kalimat bahasa. Nabi Muhammad ka neutuho nyang kalimat nyan. Artinya ka trok tangkok, ka trok masa. Ha? Ka trok ajal neuwoe bak Allah. Nabi juga sedia. Neupeugah lé Nabi, "Izrail, sesungguhnya lôn pun luar biasa merindukan Sang Khalik. Lôn cukup brat rindu keu Allah Subhanahu Wa Taala." Kan hana payah neujaweueb ngon kalimat sareh ni. Meunyoe ngon kalimat sareh, "Nabi Muhammad, gata geupeurintah lé Allah uroe nyoe, yaitu geucabot ruh bak lôn." Nyan kalimat sareh. Hana meudaleh, hai lôn pih ka siap lôn woe bak Allah. Barangkapeue kalimat yang dikeluarkan jawaban daripada Nabi geutanyoe itu luar biasa. Hana yang menolak. Inilah manusia istimewa yang ketika troh ajal itu ada tawaran. Ditawarkan lé Allah. Dikheun lé malaikat Izrail, "Ya Allah, kalaupun Muhammad belum bersedia untuk kembali, bagaimana? Maka tinggalkan Muhammad, engkau kembalilah pada pekerjaanmu. Bék tapeukaru Muhammad lôn, meunyoe hana siap untuk woe." Nyang keu kon meunan. Pakon Allah geujok tawaran meunan kepada Nabi Muhammad? Karena Nabi adalah kon ureuëng nyang yo bak maté, kon ureuëng nyang plueng dari maté. Ka siap kapan saja, karena ini ketentuan Allah, Rasulullah sudah siap. dan hana tawar-menawar. Meunyoe nyoe tawaran, teutap siap." Maka neukheun lé Izrail, "Ho arah, kiban arah taneuk cok Nabi nyoe?" Seketika mi meutuah, ada sesuatu yang ingin beliau luapkan. Nabi geutanyoe, na sesuatu mi. Nyoe na lôn neuk peugah sesuatu. Nyan neuteupeue lam ileumèe Allah, neuteupeue mi. Allah geupeurintahkan malaikat Jibril, "Jibril, treun! Ci tanyong siat bak geunaséh lôn peue atra nyang neuneuk peugah." Neutreun malaikat Jibril mi meutuah. Tiba-tiba ka na seumpék. Babah Nabi geutanyoe nyang mulia mi, seolah geuneuk peugah sesuatu. Malaikat Jibril han geujeuet kalon teuh wajah Nabi, kon han geujeuet teumakot, peucit sayang, kareuna keuneuk-keuneuk woe bak Allah. Maka neutanyong lé Nabi geutanyoe, "Jibril, bukankah engkau itu adalah sahabatku? Nyoe droeneuh paleng toe ngon lôn, ngon lôn nyang paleng toe, nyoe Muhammad. Pakon cit Jibril han takalon wajah lôn bak uroe nyoe? Peue ka luwat teuh?" "Nauzubillah Muhammad, han jeuet lôn kalon wajah droeneuh. Pucat lagèe-lagèe sang-sang droeneuh keuneuk keubah rahmat keu kamoe nyoe, droeneuh keuneuk woe bak Allah. Han jeuet lôn kalon Muhammad." Neukheun lé Nabi geutanyoe, "Jibril, tajaweueb padum-padum boh peurtanyaan lôn. Lôn neuk tanyong bak gata, peue atra nyan Muhammad? Peue beutôi gata adalah penyampai wahyunya Allah?" "Beutôi." "Gata nyang sabe peutreun wahyu keunoe keu lôn?" "Nyoe." "Ma lôn tanyong, meunyoe lôn teuk ka lheueh woe bak Allah, peue na tatreun lom keunoe u bumoe nyoe?" Neupeugah lé malaikat Jibril, "Lôn treun deungon izin Allah." "Bukankah Nabi setelahku nanti tiada nabi yang lain? Hana lé nabi?" "Nyoe Muhammad." "Teuma apa gerangan nantinya engkau turun kemari ke bumi? Watèe tatreun keunoe u bumoe, tugas gata peue atra?" Neupeugah lé malaikat, "Lôn geupeurintahkan nantinya oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk mengangkat beberapa mutiara yang na di bumoe Allah Subhanahu wa Taala." Nyoe mutiara-mutiara nyoe ka geucabot saboh-saboh mi meutuah. Termasuk yarfa'ul hayah minan nisa. Geucabotnya malèe bak ureueng inong. Ureueng inong mi meutuah, meunyoe hana teu'oh jaga aurat, rugoe taibadat. Taibadat memang hana rugoe, tetapi hasil dari ibadah kita itu tidak ada nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Hai ulèe hana tem tôh, jilbab hana tem pakai. Leubeh-leubeh uroe nyoe penggiat media sosial. Ha? Kana TikTok, kana senek video. Hana ureueng pakai dum bak senek-senek video bak media sosial luar biasa. Mi, meunyoe hana neutôp aurat, hana neujaga aurat leubeh lom, yaitu bak media sosial, nyan han geutueng ibadat ban saboh keuluwarga nyan. Mantong deuh u ikalon lé ureueng nyang kon mahram droe teuh, nyan akan geutarék pulang mandum ibadat-ibadat nyang pernah kita kerjakan. Duroh. Makanya dalam hal atra nyoe, sabe-sabe tapeuingat. I meunasah na peugöt posyandu inoe? Nah, nyang peugöt pengumuman ureueng inong, ureueng agam. Nyan kan? Cit teuba. Ilôn di mana saja na lôn deungoe teutap lôn peugah nyan. Kiban cara lé ureueng inong peugöt pengumuman, ureueng agam ho ka abéh maté. Walau nyan posyandu kegiatan ureueng inong, tapi bukan berarti ureueng inong yang melakukan, yang peugöt pengumuman. Peugöt pengumuman tabe-tabe keudroe geuh. Meunyoe untuk gampông, neupakai mikrofon. Bèklah ngon suara-suara ureueng inong. Nyan pih kadang muntah deh deungoe. Pengumuman. Nyan na posyandu, neujak keunoe. Nyan jaroe leumo tamé, ureueng peugöt pengumuman phon tasuntik. Paih su'um. Gantoe nyan bèk lé na ureueng inong peugöt pengumuman. Nyang dusun na goe, keupala dusun hôi siat, kaur-kaur nyang laén na goe. Bèk watèe péng sapat u meunasah, dah cirih lôn, dah ata lôn. Nyoe atra nyoe untuk tatingkatkan nilai-nilai Islam lam gampông, mari kita tuntaskan. Droeneuh ureueng inong nyang sebagai ibu PKK, peugah bak kaur-kaur gampông, "Pak, neupeugöt pengumuman dak? Neupeugöt pengumuman dak untuk posyandu, Pak?" Bèk tapeugöt lé geutanyoe ureueng inong. Nyan kon malèe hana lé bak ureueng inong, meutuah geucabot lé Allah Subhanahu Wa Taala. Leubeh-leubeh ureueng inong mumè. Nyang mumè taloe-taloe rauh uroe nyoe nyang inong-inong barô-barô kawén nyan. Ha? Nyang awak-awak thon-thon tinggi keunan, inong-inong arah katée nyan. Imumé jih ngon bajée piyama jeuet jak u pasai, ka hana utak. Ngon bajée piyama, bajée éh. Ngon pruet ka lagée boh labu tanoh, mup. Nyang meunan tateng-teng ikeue gob. Nyang meudeuh ikak nyan, teuk geukheun bagoe meunoe meudeuh hai lakoe lôn ya, Hasim. Tang-tang lakoe gob hanjeuet gata model meunan. Bubek meunan lé lah. Nabi geutanyoe mi meutuah nyang berbahagia. Aminah watée neumumé, hana ureuëng lingka jak teupeue Aminah teungoh geumumé, hana geuteupeue mi. Kenapa? Lagée ureuëng syiek tanyoe jameun. Na ijak batée digrek geutôb ngon muslihah geutôb. Nyoe watée neujak meuri geudeh geupeubungkôk roh supaya bék meuri pruet. Malée tanyoe. Ureuëng inong jameun. Geubungkôk bacut meunoe watée geujak geutheun ijak batée geujak bacut-bacut. Umur keuhamilan ka trok 6 buleuen bahkan hana ureuëng nyang syok keu gobnyan mumé, nyang ban ureuëng inong jameun. Oh, ureuëng inong uroe nyoe? Meu'ah, ya, kepada kakak-kakak lôn, meu'ah. Watée tajak bak dokto, tajak USG, ka na ipoto nyan, ipoto pruet, ka na dia. Ata nyan di-upload bak media sosial. Oh, ya Allah, bibit binatang, bukan hana utak. Malée teuh. Atra nyan tajak peudeuh keudeh. Óh lheueh peugah lom bak gob, na nyang paleng kureueng dulu. Test pack nyang dua keuneuk garéh nyan, nyan tajak peuleumah bak gob. Bangga. Malée hana lé, sesuai mutiara nyang geuangkat lé malaikat Jibril ateueh peurintah Allah. Hana lé malée bak ureuëng inong. Hamil barô 2 buleuen. Nanti na lah peugöt acara syukuran. Ya, kan? Dong-dong foto ngon lakoe tu, lakoe mat-mat tu, walaupun hana deuh dong. Foto. Kon salah, bèk taumbar-umbar lé ata model meunan nyoe. Karena gob mandum jih keurija ata model-model meunan. Kon tanyoe mantong. Beuna malée lé. Sampai ka raya. Bahkan watée ka mulai, maaf, watée ka mulai membentuk nyan, gob ka dia, malée, itom lah. Tanyoe kon, ka peuhieng meunoe. Teuka hana ulée. Bèk neudeungoe, bèk teuh sang sulet haba lôn, ayah, neujak u pasai, bak keudè, jih neueu ureueng-ureueng inong thon tinggi. Maksud nyang keuneuk lôn peugah, apakah dia tidak punya suami? Atau suaminya tidak punya ilmu pengetahuan agama? Okelah, suami-suami awak rayeuk di Amerika. Ma ngon yah, ka jeuet ma ngon yah awak Perancis. Ma tuan ngon yah tuan ni, peue awak Belanda lom. Ka tateupeue nyan hanjeuet, nyan desya kon meunan adat budaya istiadat Aceh itu bukan demikian. Tapeugah. Nyoe man mandum tanyoe iem. Meunyoe ureueng pasai jih, galak that. Geulantoe cuci mata jih. Baik, ya Allah, kamoe melom kak nyan. Gabu, gob mumè, geutanyoe gabu. Desya, han ék geutuléh malaikat. Ci pike dah. Nyata nyan bak droe teumé meutuah, tapeugah bak aneuk-aneuk tanyoe, bèk bak buliet-buliet that meunan. Ka tôb ngon ija baték hai meutuah hai, ka pakèk ulèe beu. Nyan ulèe dalam ulèe nyan ka fungsikan, tôb. Dan droeneuh ayah lôn peugah. Maka jih neupeugah lé Nabi, hana neubi deuet-deuet ureueng inong, nyoe keuh sabab gara-gara nyoe. Sabab bak peukara mumè nyan hék that teungku. Mumè itu barang nyang cukup hék tamumè. Ladôm ureueng agam hék tapeugah-peugah hana muphom, karena hantom geumumè. Mumè kon barang mangat. Mumè lé lôn tanyong, na pernah neutéh-téh mumè? Droeneuh ureueng agam, na pernah téh-téh mumè? Walau di Aceh ka lestari uroe nyoe, ka dilestarikan. Nyang baroesa itamong Paulus nyan, Paulus di Jakarta, ipeugah itu ukeue akan dilestarikan itu perkawinan sesama jenis. Di Aceh na arah katée saboh nyang meunang kontes baroe Jakarta. Nyang hi ban moto giling nyang na. Bèk ilée tanyoe nunggu eungkôt hana galak. Tapi Jakarta ipiléh nyang ipeumeunang, pakon untuk mencemarkan nama baik Aceh. Ha, ipeujatoh nama Aceh. Ka jih meunang, na sujud lam inan teuh klik, meuteuh dari-dari. Lagèe hana ceureumen di rumoh tu. Habéh ipeupira-pira nan Aceh. Meuteuh lah waria. Watèe taeu boh beudeh geuplueng aqua ciep. Tapi oh ta ureueng. Nyoe singoh ilegalkan ata nyoe mandum di Aceh. Ka hana peue peugah deh. Makanya adab itu nomor satu. Ya, watèe neukheun lé Rasulullah bak para sahabat, "Jangan sesekali kalian memarahi istri-istri kalian dan mencari-cari kesalahan mereka." Pakon, ayah? Karena kata Rasulullah, watèe beungèh that tanyoe keu peurumoh, Watée taneuk peuduek paleuet, geuyue bayangkan wajah peurumoh geutanyoe nyan, meunyoe andai kata mereka itu adalah ibu, ibu teuh, ma teuh. Watée geutanyoe, watée taneuk deuet ureueng inong, neusibayang siat, nyoe ma lôn. Teudong hana jijeuet pih. Maka ya, bék mita-mita salah ureueng inong watée hana salah, tapuliek keunoe puliek keudeh, beumeuri salah ureueng inong, tateut Nabi beungéh. Nyan walau hebat that keudeh takheun ureueng mulod, Nabi hana galak. Ureueng inong kon untuk tadeut-deut. Ureueng inong geuyue sayang-sayang, geuyue tanyong peue atra hawa, peue hawa paleuet jok. Ureueng inong, beusayang keu ureueng inong, hanjeuet deut-deut. Karena watée geumumen ngon meutuah, han ék tabuet-buet tanyoe, han ék ayah, han ék. Karena meunyoe teukeudi, teukeudi nyoe. Takheun bak ma aneuk miet, nyoe tanyoe sang ka payah tamah anggota lom. Kheun lé ma aneuk miet, tapi yoh lé that ayah, cukôp cra lôn ka. Tapi yoh lé that. Nyan gohlom salah, tapi yoh lé siat gohlom salah. Karena meunyoe brat that dan karat. Na ureueng agam geulakée bak peurumoh geupeu, ilôn ya, peurumoh, ilôn hai kak, hai dek, ilôn beuna 12 droe bak gata. 12 droe aneuk miet beulahé bak gobnyan. Meunyoe ureueng inong hai geuteumiké geupeugah laju, ka keuneuk éh meulasah droeneuh. Berat, mengandung itu ada hal yang paling berat. Neusibayangkan sigoe ya, ngon neutuoh cara. Ureueng inong, nyoe meu'ah mi beuh meu'ah. Nyoe ka keunoe teuma. Watée deungoe geumumé, kon meu'ah, nyoe mupruet, ha, mupruet, mumé. Neusibayang sigoe watée keuneuk éh kiban geuh. Paleng-paleng meunyoe teuleueng meunoe, terlentang, nyoe tarék pruet. Tarék pruet, payah geupeudong gaki lé. Kan hai tapi-tapi meunan. Oh, keuneuk ubah, paleng-paleng geupeuet wie sagai. Sebeng kanan sigoe, ka brat, geusebeng wie sigoe. Eunteuk geutot lom. Lhée boh arah sagai jigeuh. Meunyoe keuneuk balek, keuneuk jakhôb meunoe, hanjeuet, jongkak-jongkét nyan meunoe. Hanjeuet. Hék watée tamumé. Oh, meunyoe hana patéh jih ayah, neutés sigoe-goe teuh hana buet. Teuh hana buet neutés. Mandum jeuet teutés, kiban jeuet. Teu ureueng inong ka leupah pasai sigoe, hana ureueng lé. Neucok bajée daster ureueng inong neutôb. Neutés. Óh lheueh nyan neucok gah LPG nyang 3 kilo nyan. Neuikat bak pruet ngon karét bai tangieng neuikat. Óh lheueh neusités jak-jak mantong ilée nyan. Neuhai jah. Hana peue neumayang ureueng inong 9 buleuen leubeh. Nyan nyang aneuk miet saboh di dalam. Meunyoe aneuk miet dua, meu'ah, nyang kembar, pakon lôn tuoh peugah, karena ilôn neubri lé Allah nyak kembar. Watée mumé ureueng inong lôn, lôn tuoh kiban. Brat teungku, bri raya. Meugeujak arah hanjeuet lé. Meutajak brat teuh. Kiban teuneuk éh. Bayangkan 9 buleuen, bahkan leubeh. Tapi ureueng inong geubri keuleubehan, leumah leumbot lé Allah Subhanahu Wa Taala. Leumbot that ureueng inong. Dum ék raya, meu'ah mi beuh, nyoe deuh bék hana sopan bahasa lôn. Dum ék raya jeuet pruet nyoe, tapi watée neujak walaupun pakai tumpang-tumpang bacut, teutap ukeue. Brat memang, tapi ukeue. Pruet beda ya. Tapi meunyoe tanyoe cit teuh dayah pakai gah LPG 3 kilo nyan mantong, ubé u. Cit neujak ukeue, ilôn yakin keu ukeue, u likot meunoe pih na treb. Pakon? Kon tugaih geutanyoe. Watée ka geupeutugas lé Allah keupada ureueng inong, berarti itu adalah halnya geutanyoe tasayangi mereka, sayang ureueng inong. Bék beungéh-beungéh keu ureueng inong. Maka taingat, tanyoe punya salah ngon lakoe, lakoe pun kadang-kadang le that hal-hal nyang di luar batas. Tadeuh, tateunak, nyoe uroe nyoe 2024, na lakoe uroe nyoe nyang teunak peurumoh. Teungoh malam beungéh, lagée bui kah. Tateuk ngon bui nyan. Nyan kan hana sép pikeran ureueng. Kheun peue nyang teusun lam teungku ju. Hanjeuet lagée nyan, ya, peugét perubahan. Ha? Tiep thon tapeugét dakwah keu peue lé? Beuna perubahan ureueng syik meutuah. Yang perlu kita sadari nantinya, umu nyang ka geupeutanggong lé Allah uroe nyoe, singoh akan geutanyong lé Allah, ho tapaké umu nyan. Itu yang pertama. Yang kedua, wa an syababihi fima ablahu. Masa muda yang Allah berikan itu pun akan dipertanyakan. Para pemuda-pemuda uroe nyoe le that teupéh ngon judi-judi online tu. Ha? Hana lé pike teumpat peribadatan, teumpat salat secara berjamaah, mengumandangkan azan, semuanya lari pada masa muda, teupeh dengan judi-judi, bahkan narkoba uroe nyoe nyang merajalela di Aceh. Luar biasa. Dan soe hana, itu tidak ada yang membendung. Semuanya jalan mulus. Aneuk-aneuk muda ka abéh reuloh ngon peunyakét-peunyakét. Na nyang pop lé. Na nyang putiek mantong barô keuneuk beuranjak sebagai pemuda dewasa, ka teupeh ngon lem cap kaméng. Geutanyong lé Allah, masa muda nyang pernah lôn bri jameun ho taba. Tanyoe masa muda teuh na teupeh tiga sapo ngon peunyakét-peunyakét nyoe, nyan ka jeuet keumbali beutaubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Masa muda. Meunyoe sempat masa muda kita habisnya di dayah, luar biasa. Di dayah geutanyoe teuh cit tabimbing masyarakat. Tanyoe jeuet keu imum gampông, jeuet keu ulée samadiyah, dumpeue tanyoe pimpin masa muda. Terlepas. Watée geutanyong lé Allah masa muda jameun ho taba gata? Lôn jameun i dayah, ya Allah. Lôn woe i dayah, lôn pimpin masyarakat, lôn pimpin keuluwarga lôn masa muda, sampai tibanya lôn meunikah. Meunyoe geutanyoe teungku, pertanyaan nyang nomor tiga, "Wa an ilmihi madza amilan?" Ileumé nyang lôn bri keu gata, ho tapeurgunakan, geutanyong lé Allah. Maka jih geutanyoe nyang jeuet keu teungku pih kon mangat that. Uroe nyoe gata kalon mi, ayah. Tapike tanyoe jeuet keu teungku muda. Gob ikali-kali, nyoe musém maulid teungku pendakwah. Ha, itamong raseuki mudah that. Peue nyang tapeugah nyoe hana geulakée tanggong jaweueb lé Allah singoh. Ha? Óh lheueh nyan geutanyoe taseumeubeuet, tapeugah leubeh-leubeh teungku, hana sesuai fakta, hana sesuai daripada sumber-sumber yang ada. Teuka tanggong jaweueb lé Allah. Maka geutanyong lé Allah, man geutanyoe uroe nyoe salah persepsi dalam menilai orang alim. Nyang geukheun alim, nyoe neudeungoe bupat. Tanyoe asai ka carông kheun kitab ka malem, kon. Salah takrif nyan. Nyang toh lé geukheun ureuëng malem, peue jeuet geubaca kitab, kon. "La yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amilan." Neulôb lam kitab Ihya jilid pertama. "La yakunul mar'u aliman," tidaklah dikatakan seorang itu alim, "hatta yakuna bi ilmihi amilan." Sebelum dia itu sampai kepada tingkat mengamalkan apa yang dia tahu. Abak meunyoe taneuk peugah ureuëng malem jeuet baca kitab teungku, gak baca-baca mantong untuk geupeugah keu gob. Kon. Beuet kitab nyan lheueh tateupeue geuyue peubuet keudroe. Óh tanyoe ka tapeubuet, sayanglah kepada tetangga masyarakat geutanyoe, ayolah, ajaklah mereka kepada kebaikan. Lheueh peubuet keudroe baru pakat gob. Kon teuok-ok tapeugah keu gob saja teungku tuha. Hai, le teungku-teungku, walaupun kon mandum kan, sidroe dua lhée peuet limong nam tujoh lapan sikureueng 10. Teuceramah meukuboh-kuboh, ya bah. Teungku neumeuseudeukah. Neumeuseudeukah teungku singoh, yaitu lam kubu peunteng that ureuëng-ureuëng meuseudeukah. Di yaumil mahsyar singoh, droeneuh dinaungi lé pahala-pahala seudeukah. Tuwoe tatanyong lé geupeugah nyan, teungku droeneuh na tom seudeukah. Tuwoe lalée bak peugah-peugah keu gob. Lagée ureuëng pakat gob bak sie keureubeuen. Heh? Neusie keureubeuen. Hana leumo, yaitu kaméng. Yaitu neugubah péng sithon kon meukaméng leumo éh tabloe, neusie keureubeuen saboh keu keundaraan teuh di akhirat. Nyan meunan teungku nyang peugah meunan, ci neubeutôi yun tanyong teungku. Ka beutôi droeneuh neupeugah, sie keureubeuen nyan ka beutôi ka? Meunurot tanyong bak droeneuh na tom neusie keureubeuen? Nyang keu nyan nyang gohlom. Lalée daripada maba gob. Nyoe lam kitab si geupeugah, tanyoe ibarat lilin ayah. Bék sampai udeb geutanyoe mengimbangi atau sama dengan udeb lilin. Lilin neukalon, iji jeuet tutong droe untuk peupeungeuh gob. Tutong droe peupeungeuh gob. Apakah kita juga menyamai dengan lilin? Tapeuseulamat gob, droe teuh tutong. Nyoe keuh neutegur lé Allah dalam Al-Quran, "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab." Pakon lé gata galak that tamaba gob bak kebaikan, sementara gata yang mengajak lupa dengan kebaikan gata sendiri. Tuwoe tabubuet. Nyoe bék sampai keujadian. Makanya resiko geutanyoe orang yang berilmu, dianugerahkan ilmu oleh Allah, singoh butuh pertanggungjawaban. Geutanyong lé Allah, "Ileumé lôn jok keu gata masa lam donya, peu kheueh untuk tamaba ureuëng bak jalan keusesatan, ataupun deungon ileumé nyan tamaba ureuëng dari keusesatan keumbali keupada jalan nyang beunar?" Geutanyong lé Allah. Makanya serukan kebaikan. Gurée-gurée kamoe nyang meutuwah, nyang berbahagia, nyang na di Aceh. Na ileumé geupeusinggah lé Allah bak droeneuh, ajak mereka. Nyang duek-duek bak kafe-kafe tapeugah, nyoe bék tieb-tieb that taduek bak kafe, geutanyoe gadôh meuruwah tanyoe teungku. Garék tarék. Woe geutanyoe watée jeuem-jeuem salat, bék lé tapeuduek tumpôk bak kafe-kafe. Suarakan kepada mereka. Inilah yang sabe lôn sampaikan, Ayah. Meunyoe nyoe hana tatu'oh sikapi lé, tanyoe ka tapeusaboh droe deungon awaknyan bak kafe. Soe deungoe lom, soe peugah lom nyoe, hana lé. Maka mandum ka meuadok-adok ka kon lé bak neuduek droe. Maka nyoe tapreh teuh keuhancuran. Maka bubeda ureuëng biasa, ureuëng meuileumé bubeda. Cuma meunyoe geutanyoe nyang geubri ileumé lé Allah pun keunan tajak peusanteut droe teuh, ci neubayang siat, soe peugah lom eunteuk nyan. Óh ban hana lé soe peugah teungku, preh teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe han mustahil, mimpu han mustahil, Ayah. Ha? Meunyoe lagée-lagée nyoe peugantian bansa teuh, han ék lé taba bak ranah keubaikan, han ék tamaba lé ureuëng bak meunasah-meunasah, hana lé ureuëng salat beurjamaah, hana lé ureuëng beuet-beuet majeulis taklim di meunasah-meunasah, maka akan neupreh bala geupeutreun lé Allah beutubi-tubi. Nyoe siat teuk neupreh, meunoe geuyok-yok lé Allah bumoe nyoe. Geusumpom lé Allah. Cok. Watée gét-gét tabi aman, teuntram, nyaman. Ha, kon taibadat keu lôn, kon taingat keu lôn. Lalée gata keudroe teuh. Nyang peurumoh lalée keudroe, nyang lakoe lalée keudroe, nyang teungku saboh piasan droe. Kiban cit cara, ureuëng peugah di hana soe deungoe lé. Karena watée tapeugah seolah-olah ileumé geutanyoe itu masih di bawah rata-rata. Peue tapeuingat gurée-gurée tanyoe ka awai malem ngon geutanyoe, nyang meunan icok bab. Sehingga watée tanyoe peugah, tanyoe peugah. Óh ban ka taiem, inilah diam kepada kemungkaran. Peue neupeugah dalam kitab Imam Ari Adaka. Na keumungkaran taiem, as-sakitu anil haq, syaitan akhras. Iem bak keumungkaran, iem bak keumaksiatan, inilah syaitan bisu. Inan neupeugah dalam kitab karangan Imam Ali Ad-Daqqa, nyang neunakal kitab nyan lé Imam Nawawi. Makanya hati-hati, setiap ada kemungkaran dan kemaksiatan, mari sama-sama kita tegah. Ya, semampu geutanyoe. "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Serukan mereka pada kebaikan, cegahlah pada kemungkaran-kemungkaran. Tegah. Nyang meunan ureuëng silôn, baru aman tamudeb. Jadi ureuëng nyang na ileumé ngon ureuëng awam biasa itu ada nilai perbedaan. Beubeda, tapi meunyoe ka saban tumpôk hana teudeungoe lé beubeda. Itu yang ketiga, ureuëng syiek tuan berbahagia. Yang keempat, wa an ilmihi maza, wa an malihi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Itu yang keempat. Dari segi harta akan ditanya oleh Allah, "Min aina iktasabahu," dari mana engkau dapatkan, "wa fima anfaqahu," dan ke mana engkau belanjakan. Pat tajok ho taba geutanyong harta. Lôn seulama lôn duek keu peurangkat desa na pernah lôn pajoh péng hana jiteupeue lé gob. Umpama, umpama. Na lôn pajoh péng, yaitu beu-beu sapoe lôn koh uroe nyan untuk kepentingan meunasah, tapi na lôn pajoh inan beu, nyan payah lakée idin bak masyarakat. Tanyoe pernah taduek keu keupala lam gampông. Na jameun tacok péng nyan bék ilée tabagi keu masyarakat, namun péng nyan tacok untuk tabuka usaha, taputa ilée péng nyan meupadum buleuen, baru tacok tabagi. Nyan idin bak masyarakat neulakée teungku, kon bak sidroe ureuëng, péng ramé nyan. Maka lôn tanyong sabe dalam peukara nyoe, simpan pinjam lam gampông tanyoe mantong na? Na simpan pinjam lam gampông tanyoe? Na? Han dijeuet peugah kadang nyoe. Péng koperasi na inoe. Nyang ureuëng udeb phon teungku meutuah keunong laknat bak Allah. Péng 2016 jameun jitamong péng simpan pinjam nyan. Udeb koperasi lam gampông, kôb hanco ka. Nyan tapike jeuet meunan. Ilôn nyang han ék kuteumike uroe nyoe, na gampông Teungku nyang ineuk paroh péng, peue kheun nyan, riba, ineuk paroh riba, ineuk paroh narkoba, bak pakèk spanduk, nyan han ék kuteumike droe ku. Hana kutupat trok bangai ureueng. Tuléh ubé raya lom, daerah kamoe idéh marak that jineuk rata meunasah jipék ngon spanduk meudum. Akal-akalan mereka. Ayo sama-sama kita usir narkoba dari kampung kita. Ngon spanduk ituléh. Awak narkoba teuh ikhém lam padé, bangai awak tuléh. Amdeh kon beucarông utak biôh, utak nyoe beucarông biôh. Meunyoe teukeudi saboh uroe, droeneuh inoe daerah sawét-sawét. Inoe na musém bui, ya? Bui na inoe? Na bui. Kira-kira watèe neuneuk paroh bui ngon spanduk, plueng bui? Ai neupeugah bak spanduk, beutôi kan? Mulai besok, ubena bui akan kita usir semua. Neucok spanduk nyan, neutipék ju idéh lam glé. Lusa neujak, kon boh sawét dipajoh, bak sawét iku. Pakon? Ai teupeu lé bui, putra. Inak paroh tanyoe, tapi ngon spanduk, han gadôh bui tu. Nyang bui-bui lam gampông meunan cit. Watèe taneuk paroh kon ngon spanduk tu. Yak taparoh narkoba, yak taparoh yaitu péng riba, kon ngon spanduk, ngon parang. Cok parang seudôt, ho wak udép péng-péng riba nyoe lam gampông. Nyang hai kuteumike na gampông silom, Teungku Imum jeuet ulèe. Na di Aceh, di Aceh tu. Lumboi Sa nan gobnyan péng koperasi. Péng koperasi Lumboi Sa nan Teungku Imum pun. Seharusnya Teungku Imum itu menjadi pengayom, pengajak, penyelamat bagi umat, bagi masyarakat. Kon droeneuh Lumboi Sa neutuléh inan, inan yak pudép riba. Selagi riba nyan mantong peukheun berkeliaran di desa-desa, bèk neuharap desa itu akan tentram, nyaman. Pasti, pasti. Kalimat neutuléh, pasti. Gampông nyan akan terpecah belah, akan meukelompok-kelompok udép masyarakat. Péng riba tapudép. Beungèh that Allah. Karena riba nyan, meunyoe lam kitab Jawoe, setali. Setali nyan bisa dimakna 1000 rupiah bahasa nyoe. Sitali engkau memungut riba, sama halnya engkau berzina dengan ibu kandungmu di Masjidil Haram selama-lama. Meutuléh lam kitab Jawoe. Kon mudah-mudah péng riba. Maka jih tiep-tiep malam lam doa, "Ya Allah, beujiôh bala, ya Allah, beujiôh bala gampông kamoe." Riba jak aju. Nyan bala paleng rayeuk teungoh tajalankan. Nyang tayue lakèe tulak. Maka jih malaikat nyan teungoh tayue meudoa, ijah jih. Geumpaka malaikat pun tatrom teungoh meudoa pun. Keu lé malaikat bèk lé, bah habéh meudoa lé. Aneh. Jadi, antara ucapan dengan perbuatan itu tidak sinkron, han sejalan. Watèe memang ka hana galak di Allah, bèk bala keunoe bak kamoe. Kita screening lah kinerja-kinerja geutanyoe. Beu nyang jiôh daripada hal-hal yang bertentangan dengan perintah-perintah Allah. Nyoe geupeurintah tapeubuet, nyoe geutham bèk tapeubuet. Watèe tapeugah bak Allah, kamoe yö keu bala, ya Allah. Sidroe jeuet nyang peubuet masalah lam gampông. Watèe geuseupôt lé Allah keu sidroe, meusaboh gampông. Dalilnya apa? "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Takutlah, wattaqu fitnata, dan takutlah kamu kepada fitnah, malapetaka, bala, atau mara bahaya yang Aku turunkan, kata Allah. Ha? "La tusibanna alladzina zalamu minkum khassah," di mana nyang Lôn bie bala, nyang Lôn peutreun bala, hana Lôn peukhusus kepada mereka yang melakukan kemaksiatan. Sinyoe peubuet hana tem tham. Tapi meunyoe dalam kitab Tambeh, Tambehul Ghafilin, neupeugah lé Rasulullah, saboh-saboh gampông jipeubuet maksiet. Maksiet nyan mantong teusom. Teusom maksiet nyan, Allah han geupeutreun bala lé. Walaupun ka parah that, tapi teusom sifatnya, perangkat desa hana geuteupeue, keuchik hana geuteupeue, aneuk muda pih hana geuteupeue. Teusom, tapi peuet, tapi peuet, tapi ini. Nyan han geupeutreun bala gampông nyan, gohlom beungéh Allah. Maka jih meunyoe na awak piep-piep sabu nyan, bèk neupoh-poh. Bèk deuek-deuek, bèk teunak-teunak. Kiban cit tapeugah, neucok neuba u meunasah. Ka? Neucok péng gampông, neubloe sabu mi teungoh pang. Neupeupép inan ngon beurah keumah. Tapeugah bak nyan kamoe jih inoe ka na wakah peuet keu bèk jih keulimong. Inoe babeh, geubeukem keu inoe ju. Dan bobo. Maksiet meunyoe mantong teusöm, han beungéh lom Allah. Nyang beungéh Allah, maksiet nyan geuteupeue lé Pak Geuchik. Watèe keuneuk tabrak, yo Pak Geuchik takot iancam ngon deuh. Pak Geuchik geulapor bak tuha peuet, geukheun lé tuha peuet, han that tajeuet awaknyan yo teuh. Ikei baroe ka ilakée tubôk pruet ubak keudè lé awaknyan, han tajeuet. Kita takut kepada manusia kan? Keu Allah ka tuwoe di tanyoe. Tapeugah bak awaknyan, meukiban cara awaknyan ipai meujudi keudroe. Alah, meunan keudè ateueh nama hana ganggu gampông ka hana. Bak keudè-keudè dum udeb judi teungku meutuah. Malam, iteumaroh bola, isurak-surak. Nyoe teungoh ihôi bala. Tanyoe nyang duek keu peurangkat pun han tajeuet. Nyoe ka tanyoe nyang meungundang keumarahan Allah. Beungéh Allah. Iteubiet kalimat, "Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah." Geupeutreun bala lé Allah, geuseupôt mandum saboh ureueng. Nyoe keu masa nyan Nabi Allah Musa bukan geukritik, bukan geuprotes, tapi geutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon sidroe ureueng nyang peubuet keusalahan lam gampông, keutika meungundang keumarahan-Mu, ya Allah, watèe neupeutreun bala mandum keunong lam gampông nyan? Teungku Imum hana salah, Teungku Imum neuseupôt. Keuchik barô geubeudôh éh, keuchik-keuchik empat éh u luwa. Peue teuma, ya Allah?" Neujaweueb lé Allah, kon ngon bahasa, kon ngon kalimat, tapi ngon keujadian neupeugah lé Allah. Suatu keutika peungembaraan Nabi Allah Musa teungoh neujak, meuri leulah, neupiôh Nabi Allah Musa iyue bak kayèe raya, iék sidom mirah bak gaki Nabi Musa punoh mi ayah. Punoh, nyang kab dua aneuk, tapi geuron lé Nabi Musa mandum sidom mirah u luwa. Neukheun lé Allah, "Musa, memang le sidom ék ateueh gaki gata, tapi nyang kab dua aneuk pakon taron mandum?" Teujawab sudah. Dua droe nyang peubuet maksiet pakon laén keunong siram, kareuna bak piléh-piléh deungoe. Nyoe keujeuet hanjeuet piléh-piléh, teutap nyoe maksiet, nyoe mungkar, teutap kita larang. Bèk geutanyoe ikeue sebagai peumimpin. Takutlah, karena dosa mereka yang melakukan satu, geutanyoe peumimpin dapat dua. Tanyoe punya hak, punya wewenang. Karena Rasul yang menyatakan, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih." Ketika engkau melihat akan satu kemungkaran, falyughayyirhu biyadih, tegahlah dengan tangan kalian. Yadihi, yadun, tangan. Tangan mereka yang berkuasa, yang punya wewenang, tegah. Fa illam yastati, ketika engkau tidak mampu, fa bil lisani, maka sampaikan dengan lisanmu bahwa itu adalah kemungkaran. Tapeugah. Nyak bèk lé kamoe judi nyak, dahsyat nyak, hareuem nyak. Keupeue meunang neuk kapuwoe nafakah u rumoh, aneuk peurumoh akan ipajoh hareuem. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap asoe yang jadinya asoe tersebut dengan jeuneh yang haram, meudarah gapah, fannaru aula bih, maka neraka lebih layak bagi tubuhnya. Keupeue? Sampaikan kepada mereka kalau itu kemungkaran, itu kemaksiatan, kan jeuet tapeugah. Fa illam yastati, kalau engkau tidak mampu, hana ileumèe deuh hanjeuet tapeugah deungon meutuah. Hana bahan tapeugah. Fa illam yastati, fa biqalbi, setidaknya bencilah dengan hatimu terhadap kemungkaran-kemungkaran yang berada di hadapanmu. Tapi ingat, benci kemungkaran dengan hati, wa dzalika adhaful iman. Yang demikian itu adalah seleumoh-leumoh iman seseorang, mencegah kemungkaran dengan hati. Maka ureueng syik lôn, tanyoe nyang na wewenang jaroe, tham ngon jaroe. Nyang na wewenang peugah, peugah ngon babah. Hana cit, ét ngon até beutabenci keumungkaran. Nauzubillah, ya Allah. Bèk sampai treun bala keunoe nanggroe nyang geutanyoe muliakan. Sama-samalah kita menjaga-jaga. Demikian harta Umi. Nyoe lôn peugah sabe nyoe. Idroeneuh meunyoe na pesta neucok bajèe barô saboh, singoh saboh, lusa saboh, na salah hana. Seulagi na keumampuan, na péng, neucok hana meudaleh. Tapi neuingat, bajèe nyang pernah neucok, ka lheueh neupakèk sigoe, óh lheueh hana neupakèk lé, neulhah dideh lam mari nyang geutanyong lé Allah nyoe. Lagèe nyan maté geutanyong lé Allah, menyia-nyiakan harta. Maka bunoe keumbali, harta kan geutanyong dua boh kalimat, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Keu dari mana engkau dapatkan dan ke mana engkau belanjakan? Bajée bunoe mi meutuwah sigoe barô tapakée. Tapi hana tapakée lé, eunteuk khauri pa laén bék bajée sot, tacok bajée laén lom. Terus menerus sehingga bajée lam leumari ka meutumpôk mi. Kita lupa, tanyoe hanya hana tapakée lé, hana galak. Na ureuëng nyang udeb di bawah geutanyoe mi, nyang memang apabila tajok bajée nyan seunang that-that geuteumé pakée bajée barô, walau ka lheueh pernah tapakée sigoe. Maka apa yang tidak kita gunakan, apa salahnya kita sedekahkan? Nyoe cit neutanyong mi meutuwah bak droe maséng-maséng. Pakon meunoe ka keuhidupan geutanyoe? Na nyang jeuet, na nyang layak, atra aneuëk geutanyoe, meu'ah. Tanyoe hana lé tatamah keuturonan umpamanya, kana peuet atau limong, untuk sementara tastop ilée. Aneuk miet ka bire-rire ka SD mandum, na bajée-bajée awak nyoe mantong ubeuet. Kana syedara-syedara geutanyoe nyang membutuhkan. Si hai geubloe, péng hana, meukeubreuh ka susah jinoe. Cok bajée rhah beugleh, pasoe gosok beugét, tapeugah kak, bék neumeurayeuk até kak jeuet. Nyang pat na bajée aneuk miet lôn nyang awai-awai. Ilôn tapi bék teupéh peurasaan droeneuh, kon lôn jok bajée beukas keu droeneuh. Tapi lôn deungoe bak ceuramah malam nyan geupeugah lé Teungku, nyoe watée maté lôn singoh geutanyong, menyia-nyiakan harta, padahai na ureuëng laén nyang membutuhkan dan bisa dipakainya. Apa salahnya kita sedekahkan? Nyoe tanyoe tapeuudeb tanyoe mi. Jak jok seudeukah. Lagée nyang na makanan leubeh, jak jok seudeukah. Niatkan pahala. Tanyoe ureuëng agam, watée neujok péng beulanja keu peurumoh, neuniet keu seudeukah. Neuniet seudeukah keu peurumoh, watée tajok jajan keu aneuëk, neuniet seudeukah. Walaupun itu adalah tanggong jaweueb, keuwajiban geutanyoe. Tapi neuniet keu seudeukah. Nyoe akan geugandakan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan geupeumudah rezeki nyang laén. Nyoe dalam rumoh tangga tanyoe ka kureueng mi, jiôh daripada sunnah-sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita jalankan kembali. Mengenai bagaimana geurubah kehidupan geutanyoe, itu jauh lebih baik dari apa yang telah kita rasakan. Na geutanyoe mengeluh, "Pakon meunoe ka udeb lôn, ya Allah, hana meu'oh saoh." Jameun teuh mantong yah ngon ma lôn watée ubeut-ubeut lôn, hana sang meunoe. Pakon uroe nyoe watée lôn jeuet keu ma aneuk miet, ka laén ngon sang udeb. Kon laén. Jauh daripada norma-norma agama, maka akan jauh daripada ketentraman kehidupan dalam rumah tangga. Ata nyoe kita ciptakan kembali meutuah. Demikian bajée, pakaian, tapi geutanyoe watée geuneupeuék deurajat lé Allah dengan kekuatan, dengan kepintaran tidak. Kon ban kana péng tajak woe, jak woe keudeh u Tanoh Suci kon. Oi lôn na péng tanyoe jak u Tanoh Suci lom kon. Kon ngon nyan meutuah. 100 goe jeuet tajak u Tanoh Suci. 100 goe jeuet tajak. Nyang wajéb teutap sigoe. Haji wajéb sigoe, umrah wajéb sigoe. Bandua wajéb sigoe sapo seumeu udeb. Neutanyong lé droeneuh, "Teungku, meunyoe haji ngon umrah, soe awai tajak?" Sebenarnya, meunyoe awai bandua payah tapeuawai. Kelebihan haji, dia termaktub di dalam rukun Islam, ruh haji. Meunyoe wajéb saban ngon umrah. Haji wajéb sigoe seumeu udeb, umrah wajéb sigoe seumeu udeb, sama-sama wajéb. Teuma toh nyang leubeh dilée, Teungku? Meunyoe taneuk peuleubeh, leubeh haji, tapi jinoe hana, ipoh rot syarat. Ipoh rot syarat haji. Arti jih peue? Geutanyoe han sép syarat untuk taneuk jak haji jinoe. Kenapa? Karena meukaleueng ngon kendaraan. Karena kendaraan itu geukur rot syarat. Itamong rot syarat kendaraan. Maka di tajok péng jinoe 10 thon ukeue barô taék, nyan geuhuköm tanyoe han sép syarat. Man na péng Teungku tajak umrah jih lé, jak umrah jih lé. Jak umrah jih lé. Ukeue eunteuk tausahakan lom, bahkan jinoe teungoh geupeudeuh lé Allah kecurangan-kecurangan lewat Menteri Agama nyang ibuplueng dum kuota-kuota haji untuk dijual kepada mereka-mereka seperti pejabat-pejabat pemerintah. Sementara kuota-kuota haji yang kelas-kelas ekonomi, sabe-sabe geutanyoe kewalahan han sép kuota. Ternyata ini adalah kinerja mereka diperjualbelikan untuk ladang bisnis mereka. Padahal ini atra haji tu. Meunyoe awaknyan tiep tapike tu. Karena kon ureuëng rayeuk dalam lingkungan pendidikan agama, bukan. Pane meunyoe rayeuk dalam lingkungan agama, han ijok pajoh péng Quran. Quran ikorupsi Teungku. Haji ikorupsi. Maka cukup hancô ka. Maka jih meunyoe na péng-péng leubeh Teungku, meunyoe na péng leubeh na tanoh-tanoh pusaka, Daripada imupaki aneuk teuh teungoh watèe maté geutanyoe, peubloe ju keudeh jak umrah. Atau peubloe ju keudeh jak setor haji ju keudeh. Nyan droe keudroe. Maka bèk teugolong geutanyoe ureueng syiek nyang bangai. Teuh ureueng syiek nyang bangai, kubah hareuta keu aneuk nyan bangai. Kubah hareuta keu aneuk bangai. Man bèk takubah sapeue keu aneuk, jeuet kadar bui peugöt rumoh saboh-saboh mantong, tapi ubé paih-paih untuk jipeugöt rumoh. Laén bak nyan neupeubloe mantong udép droeneuh. Karena harta itu besoknya akan membawa fitnah keu geutanyoe di alam barzakh. Aneuk ibeudôh-beudôh dong teungoh icungke-cungke harta nyan. Kiban naseb geutanyoe di alam barzakh, naseb seumiki. Uroe nyoe geutanyoe mantong udép, mantong jeuet tamanfaatkan, peubloe ata nyan, wakafkan keu masjid, wakafkan keupada dayah-dayah, teumpat-teumpat ibadah, niet keu droe, keu keuluwarga droe. Keu singoh apabila geutanyoe ka trok watèe tawoe bak Allah, di alam barzakh akan kita nikmati. Apa saja yang hari ini kita tempatkan di jalan Allah, singoh akan tanikmati. Aneuk miet han jipeupaké, sabab hana takubah sapeue. Nyoe takubah kareuna sayang that keu aneuk teungku. Neusi pike, droeneuh jameun watèe peureulèe keu hareuta, kon hana sie nyang kubah lé yah teuh, ata takireuh keudroe teuh. Takireuh keudroe teuh sampoe na teungku. Oh watèe ka tuha, tacok tapeubloe. Nyang jeuet tawariskan keu aneuk, beu sapo tawariskan, laén tapeubloe. Tempatkan pada jalan agama untuk kepentingan mulusnya geutanyoe kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan barô ureueng syiek carông. Nyan nyoe peugöt pola-pola lagèe nyoe meueng dua. Jadi, watèe na péng kon seureutôh-seureutôh goe jak u tanoh suci. Kenapa? Geutanyong lé Allah. Sabab na sampéng rumoh teuh janda miskin, fakir nyang keulaparan. Nilai bak Allah kon seureutôh goe jak u tanoh suci teungku. Peue cit? Na ureueng deuk di sampéng, tacok makanan, tasuleueng bak babah untuk ngak gadôh deuk, nyoe deurajat paleng tinggi di hadapan Allah. Bahkan ibadah nyang tidak, peue kheun, han ék taboh nilai, han ék taboh yum. Ibadah nyang sabe-sabe taleuem keuluwarga atau teutangga teuh nyang dalam keulaparan, tapi makanan saboh ap. Gadôh deuk. Ban gadôh deuk, terucap pada lisan mereka, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Maha benar Engkau, ya Allah." Sabe-sabe terucap bak babah ureueng nyang ka gadôh deuk. Coba bayangkan. Makanya dalam hal nyan mi, tameujeuet-jeuet bak tameudeb-udeb nyoe, tameujeuet-jeuet. Oh, nyoe taneuk peubeureh, peubeureh jih lé. Man desya kiban, desya teutap taubat. Nabi yang menyatakan, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa, mandum teumeudesya. "Wa khairul khatta'ina tawwabun," dan sebaik-baik mereka yang melakukan dosa segera sadar dan kembali untuk bertaubat di jalan Allah. Mi lôn peugah tajam-tajam mantong mi. Syarat taubat itu ada tiga. Ayah, meu'ah, syarat taubat na lhèe, nyoe ingat. Bèk enteuk geutanyoe watèe jameun na tamabôk-mabôk. Tapi yoh hana lé tamabôk, tapike tanyoe ka lam taubat. Hana. Taubat nyan na syarat lhèe boh geupeugöt lam agama, lhèe boh syarat taubat. Meunyoe saboh kureueng dari lhèe, gohlom geupeunan taubat. Nyang peurtama syarat taubat, keumbali dari peurbuatan durhaka. Kiban keumbali dari peurbuatan durhaka? Meunyoe barokon ulôn, yaitu lôn meujudi, jinoe han lé lôn meujudi. Makna han lé, han lôn peutoe lé teumpat judi. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, meunyeusal até geutanyoe kareuna pernah beurjudi. Watèe teuingat beungèh teuh. Kok icah watèe kuingat jameun keu gadoh kumeujudi. Beubeungèh, kan kon peugöt-peugöt. Memang irasa lé até beungèh teuh, meunyeusal hati terhadap perbuatan nyang geularang lé Allah. Nyang keulhèe, berniat dan berjanji tidak akan pernah mengulanginya lagi. Nyan lhèe boh syarat taubat. Hana meuceukeut keupada sesama manusia, teutapi meunyoe meukumat deungon anak keuturonan Adam, deungon keuturonan manusia, syarat taubat tamah saboh teuk mangat na peuet. Oi, lôn na jameun na kuzalém gob, jak lakèe meu'ah bak ureueng bersangkutan. Lôn na kucue manok gob, jak pulang manok gob ilèe barô glah. Nyan ban peuet boh syarat taubat. Mudah-mudahan ureueng syiek lôn, di awal pertemuan hingga di akhir pertemuan geutanyoe, sikrek demi sikrek mudah-mudahan menjadi bahan renungan dalam kehidupan geutanyoe, untuk nantinya kita kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Bèk sampai tawoe u hadapan Allah dalam keadaan berdosa. Mudah-mudahan mim dua, dosa di dunia kita selesaikan di dunia, supaya terampuni oleh Allah geutanyoe dalam taubat sebenar-benar nyang geupeunan deungon taubat nasuha. Tanyoe bertobat kepada Allah supaya apa? Kembalinya kita ke hadapan Allah nantinya dalam keadaan fitrah, bersih, sebagaimana geutanyoe terlahir ke alam dunia nyoe. Selanjutnya, mim tuan berbahagia, kita tameulakée bak Allah. Tameudoa, tameulakée bak Allah. Ya Allah, ka lagée nyoe neupeusapat kamoe bak malam nyoe, beulagée nyoe neupeusapat kamoe di yaumil qiyamah singoh. Ya Allah, lagée nyoe kamoe duek, yaitu merayakan uroe lahé kekasih Droeneuh, Nabi kamoe Muhammad, beumeunoe kamoe singoh neupeusapat, ya Allah, dalam syurga Droeneuh, ya Allah, bersama dengan Nabi kamoe Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina, wa li ustadzina, li qarabatina, li ummahatina, wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal mauti wa rahmatan indal mauti wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amina, ya rabbal alamina. Istajib du'aana kullana ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin mi dan ayah yang sudi kiranya neuduek neupreh hingga dakwah selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian diberikan hikmah, taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Taala serta manfaat kepada ulôn tuan selaku penyampai pada malam uroe nyoe, dan kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan dakwah hingga dengan selesai. Setiap penyampaian, ketika terdapat kejanggalan, kekurangan, atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada hadirin lôn tuan lakée maaf, beri dan maaf. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.